Anu mushindu wa tshiena kale utuvua nawu kale wawa kukadi bidimu bia bungi awu, ne tudi ne kusakidila kua bungi bua bualu abu. Ne ndi ngangisha misambu ya hamutu ayi, ngimbilu yonso eu ne ngimbilu yonso wa bantu nkayewu, Hangikala nkadi muenze kilometa wa ndekelu wa njila, dikisha ku ndekelu kua dituku, ki koku aku hamuaha, musomba ne muaba eu, havubo bawimba, ntangila hambelu, mona diba munkatshi mua kubuela, nyunyu yonso munkatshi mua kuimba ne diyi dikese ne bitulu bitulu, bionso bikadi biamba kujika mpindieu, ne yoyi ikadi miye kikisha, bua malaba mu dinda kujukayi bua dituku dihiadihia. Nenku ki mudibi nanku ne muoyi, matuku a midimu adi ahita katataka, nenku tulala hanshi ha bulalu buetu. Ndi meme musue kuakula nende mu dituku adi, anu kuakula nende tshianana. Ndijingile bivualu bianyi ham'bidi ne mbuela mu tshibambalu atshi. Mumanye bimpe muakamba Munsantu Paulo wa kale au ne, Ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu, bua ne habikilaye bua kuhatuka munkatshi mua bafua, nambikidie bua kuhatuka hamue n'abo. Mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu, ntshiyi mumumanye ku meyi anyi ku bienzedi nansha, kadi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Ke tshimue tshia ku bintu binene bitudi tutekemena dilolo edi ntshiotshi atshi, ne ditekemena dimuehele ditudiku nadi didi mu dibika dinene dia ku lufu dia Mukelenge wetu Yesu. Ne dibika dia ku lufu dia kumpala ditudi nadi mpindieu adi dia kumuka ku lufu kuya ku muoyo adi mu kuheta kua muoyo wa tshiendelele mu Yesu Kilisto. Dindila, ne dindila dia butumbi dia bufuki bujima, to ne ku dituku dialuibua musangu muibidi adi ufumina mu diulu, wikala Nzambi mua kutuma mu muvu wadi. Nenku diba adi mibidi ya tshifuaka eyi itudi tutuilamu mikemu mpindieu eyi neyivuale dibenga kufua, nenku netushintuluka ne netuvuijibue bafuanangane ne mubidi wende sungasunga wa butumbi, bualu netumumone mudiyi. Diba adi mpekatu ne tunyinganyinga, mpekatu ne lufu bia buloba bua midima ebu nebijika. Mu bukokeshi bua butumbi bua bidimu tshinunu bia ditalala ebu hamue ne Yesu, nyunyi mindile tshiotshi atshi, mitshi mindile tshiotshi atshi, bufuki bujima budi munkatshi mua kubendama ne kudila muadi, buindile tshikondo atshi, butua mikemu bua kuvuadikibua bu. Muananyi mukese wa bakaji kuenji katantshi uvua mungele lukonko, kuambeyi ne, Papa, buloba ebu buvuaku ne muenekelu kayi hakabujikija Nzambi ahu? Meme kuamba ne, Buvua bulenga, munanga wanyi, buvua bulenga. Ki meme ne, Dinga dituku nebuikale tshiakabidi mushindu awu, umushibue mulawu. Nenku diba adi netuikala, nebuikale muvuabu ku tshibangidilu amu, mpaladizu munene wa Nzambi. Mpindiewu tubuelayi buludi mu mudimu. Mvua ndiambidila mpindiewu dilolo dia kumpala adi, edi ndilolo disatu dia ditabuluja dietu dikese edi, ne katuena benza kampanye ka diondoha to. Tshidi anu bua kuololokaku, bua kuambaku hatoka njiya yetu ne kulongesha evanjeliyo mu mushindu wa tshiena kala. Evanjeliyo umue umue ungakalongesha kaba aka kukadi bidimu bia bungi, bia bungi menemene awu. Ntshiyiku mushintulula kantu nansha kamue to. Ntshia bushuwa, anu Evanjeliyo umue umue awu, kakuyi kantu nansha kamue ka ditshivuija naku tshiheatshihea anyi ka dilengeja naku dimanya to, anu Evanjeliyo umue umue awu. Mu masangisha andi mpatuka muikale ntshiyi nsungulujangana bilondeshile mangumba to, mushindamene ha dikala mu mabalasa ne mangumba mashilashilangane a bantu badi badisanga, udi udikanda mu mushindu kampanda ku dilongesha dia nshindamenu, bionso ha kumusha anu diondoha dia kudi Nzambi ne mu bushuwa bua bualu kuitabuja Mukelenge Yesu. Kadi haudi muebe mu nzubu, bu mudi ekeleziya udi ne kikuebe kumbelu emu, udi udiumvua anu mua kumusha nkolu ne kuyisha anu biudi wewe wela meji ne mbilelela abi. Nenku ki tshiotshi atshi. Nenku misangu ya bungi muaba eu tudi misangu ya bungi ne bantu batu babenga. Katuena mua kutekemena ne bantu bonso ne batue ku tshietu ha bidi bitangila malongesha ne bikuabu bitudi nabi to. Kadi tudi bafuanyine kuenza muomumue bu mpasata wenu uyisha. Kadi nansha nanku mufuanyine ne kuikala muanetu, ntshiena mudiombola to. Ne bantu bonso batu batangila malu mu muenenu mishilangane. Nenku muele lumingu Bu mudibi ne bivua bikengela bua meme kushiha ndongamu wa lumingu lujima mu Canada bua tshihehele tshikole tshia neige, mona se, ntshimpeshaku mpunga wa kuanji kualukila ku tabernakle eku bua ditabuluja dia ndambu wa malolo. Dimvua mulaye hangakumuka, nenku ndi mutshimanyisha ne kakuvua kakuvua mudimu wa diondoha to, anu bua kuyisha evanjeliyo tshianana, anu ne ha tshiotshi etshi kusangana ne meme kudiambila ne tudi bafuanyine kuangataku ndambu wa malolo ha bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya. Bualu meme ndi tshia bushuwa ngitabuja ne tudi ne muoyo mu tshikondo tshia ndekelu, dituku dia ndekelu, pabuihi menemene ne dilua dia Mukelenge Yesu. Ntu misangu yonso nteta kudiela meme muine ku tshihimu ka ekeleziya kakese aka muaba kana wonso undi kungakula. Bualu Mukalenge muimpe wa mu diulu mmumpesheku kabidi ndambu mukese wa mudimu wa buambi. Mu luseke lua tshitamba mfukilu munudi bamanye, ne bantu badi bashala bakuate ku diyi diebe, ne hananku bikengela meme kuikala ne mbabi ya bungi bua diyi dionso dindi ngamba. Bualu hikalabi ne Nyuma Muimpe mufile bukole bua tshikena kumona ne dijingulula budibu kabayi mua kuela mpata ebu, ne hadibu bakumvua wakula, badi bumvua ne wewe udi ne mmuenenu kampanda wa biudi wamba abi. Bua tshianana, Nzambi ki mufwanyine kukubenesha tshilema ne kutshituma ha buloba mushindu au nansha. Nuamonu anyi? Ha nanku, bikengela wikale ne mbabi ya bungi ne kutshiela ku tshihimu mu bukenke bua Diyi diba dionso. Nenku mu tshiotshi atshi, meme muenze ntuhakanyi, ndi ndomba Nzambi bua amfuile luse, bualu ki nku bukole kundi mutshienza to. Nenku ndi nenku dibakana dionso mu kulongesha, ne nangananga mu biena-bualu bia ndondo mutudi mpindieu emu ebi, ne makelela dilolo ha tshimanyinu tshia nyama wa luonji, ne biena-bualu bia mushindu wa wabi, ne dilolo edi tshia tshitampi tshia Nzambi, tshimanyinu tshia Nzambi, ne bikuabu bia mushindu wa wabi. Ndi ndiumvua hamuaha ne ndi mufuane kuikala ne ba bungi badi bafuanyine mu mushindu kampanda kubenga kutua ku tshiotshi etshi ku bindi ndongesha huabi. Kadi ndi nteta bua kutshienza anu mudi ntshiyi ntshiludikila ekeleziya kampanda anyi dingumba anyi bantu kampanda to, nansha kakese. Nzambi mmumanye nanku. Anu mu bukenke bundi ntshimuenamu, ke mushindu undi ntshiamba. Ne kakuena ekeleziya udi utela dina dia Mukalenge Yesu undi ntshiyi munange to. Kakuena muntu udi mufuanyine kusoka dina diende, anyi udiku ne kanemu kudiyi, undi meme eu ntshiyi kumufuanyina kuyila too ne ku lufu bua kumuenzela ni ntshinyi tshionso to. Ntshia bushuwa. Nansha yeye muitaba dina kayi dia ntendelelu, ikala Methodiste, Baptiste, Katolike, tshionso tshidi tshitshifuanyine kuikala atshi, atshi ki ntshifuanyine kushintulula kantu nansha kamue to. Ntshia bushuwa. Adi anu ne kanemu bua Mukalenge wanyi. Kadi mpindieu kudi dizola. Nenku mpindieu ekeleziya yonso udi ulongesha hamuaha tshidi teoloji wabu wa ekeleziya au bela meji ne ntshishindamijila ha dizola adi. Mpindieu misangu ya bungi ha kumona bintu abi kabiena ne mushindu undi meme mbala dizola adi to. Ha nanku diba adi ndi ne bukenji mu ekeleziya wanyi sungasunga bua kuadija bindi meme ngela meji ne mbilelela abi. Muaba eu kuenji tshikondo kampanda muibaki kampanda wa nzubu mvua nsangibua mu Milltown, ku ekeleziya kampanda wa ba-Baptiste mu Milltown, kutuvua tuenza ditabuluja. Nenku Muanetu Wright ne nuenu bonso aba ngela meji nudi bavuluke Marion Lee. Nenku yeye au uvua mutatshishibue bikole kudi tshintu kampanda tshimvua mulongesha ha dibatiza dia mu mayi. Eh, kualukileyi muenda, kadi uvua mutatshishibue ha bualu abu. Kadi yeye uvua muibaki wa nzubu. Bufuku abu kulotaye tshilota. Mukalenge kumuleja yeye muikale wibaka nzubu, ne bivua bikengela bua ela kudi didishi dia dilohoka mu tshimanu. Kadi kuenzekabi ne hamutu ha kuela idi didishi dia dilohoka mu tshimanu, kuela yanu lutanda tshianana, kuambaye ne, Abena bikala anu bimpe. Hananku hakalua muena nzubu au, kuambaye ne, Mushimbula to ne ku tshishimikidi, bangulule. Hananku yeye uvua mulongeshibue bishilangane ne tshidi Bible mulongesha. Ke kuambaye ne, Mbihitshibue meme mushimbule tshishimikidi tshionso ne mutshibakulula. Meme kuya nende kuende kumbelu dilolo adi, kushala kuende aku bufuku bujima. Ke diba adi tuetu. Atshi ntshilelela, bikengela tshitekibua. Nenku, mu kulongesha kua biena-bualu ebi, meme ntshiena mulongeshi to. Kadi mu tshindi mumanye ha tshiotshi atshi, ntu munange kutshiumvuija bakuabu ne kuikala mu buobumue banyungulukile Diyi. Hadi Nyuma Muimpe utshivuija tshilelela ku muoyo wetu, ne ha nanku tudi anu tuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka mu ditshienza amusu. Ne bidi anu mu mushindu kampanda bu kuikishishaku mpasata wetu munanga, muanetu Neville eu. Koku benyi badi batuendela, mulume eu eu ki udi mpasata wetu, muanetu Neville, mulume wa Nzambi, musadidi mulelela wa Mukalenge Yesu Kilisto. Ntshiena ngamba nanku bualu musomba kaba aka to, ntu ngamba nanku hadi kayihu to, anyi muaba kana wonso. Ki muende mutuyika tshimeme ngamumanya. Uvua Methodiste wa malu mumisha, ne meme muikale Baptiste wa malu mumisha. Kadi tuvua bana ba muntu hamue, ne kuenzekabi ne bubidi buetu tualu kushala bansantu babunguluki ba mu malaba. Eyo, ki nanku anyi muanetu? Amen. Nanku tudi bimane mu buloba buetu bonso. Eh, tuetu tudi tuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka mu mushindu eu ne bikala ne tuenza buobumue muntu ne mukuende hadi mashi a Yesu Kilisto muana wa Nzambi atusukula ku bubi bonso. Hananku tudi tuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka ne ntshia bushuwa ne tudi tuanyisha benyi badi batuendela dilolo edi kaba aka. Ka ditabuluja ketu kakese aka, ngela meji ne nuenu nudi nudikonka ne mbua tshinyi kakavua kamanyisha. Eh, Kavua anu ka tshikondo kakese ka tshibilu tshia disanka bua ekeleziya wetu eu, ne ki bua tshinyi misangu mikuabu hamuaha. Ntshiena mumanye ne mushindu kayi walombola nyuma muimpe to, kadi hamuaha dilolo kampanda kumpala kua tuetu kujikija kaba aka, tudi mua kuenza mudimu wa diondoha bu Mukalenge mua kuanyisha. Nenku ndi mutuishibue ne yeye neenze nanku. Bikengela ngalukile ku Canada mpindieu bua kutungunuka mu matabuluja, ne mudi bonso bamanye, Tudi ne ndongamu wa bujitu bua bungi muula ne menemene too ne ku dituku dia kuya dia mumue dia mbu, ne bionso mbimana kulongolola bua kutuadijila mu Durban, mu Sud, mu Johannesburg, mu Afrique du Sud, mu ngondo wa tshitema, lua ku matuku a ngondo asatu, ne hashisha netutungunuke kumukila ahu tukabuela mu Durban ne ku Inde ne ku Palestina ne ku Luxembourg ne ku Francfort ne ku Transjordan ne kuonso aku, ne tualukila ku mbelu halombola Mukelenge bua kualukila ahu. Atuambileyi bua tuetu kualukila. Hashishe badi balongolola luendu lukuabu bua kuya ku Nouvelle-Zelande ne ku Australie ne kuonso aku, ne kuya kubuela mu Esete muamua, kuya ku Japon ne ku matunga a kuntu aku au. Ndi ndiumvua ne ekeleziya ya bungi ya mu nyungulukilu emu mudi bantu ka ekelekele bikale anu bu badi basuishangana bua kuitabuja muntu ne mukuende. Kadi hinahu bantu binunu katshia kabayi kubanji kumvua bamba bua Yesu bua musangu wa kumpala to. Ne ha nanku ndi ndiumvua ne adi ndianyi didiumvua dianyi meme nkayanyi ne mbujitu bungomekela bua kubatuadila mukenji ne muanyi hanyi muonso. Nenku mpindieu handi nganji ngamba tshiakabidi mpindieu, bualu nkusomba kaba aka ba-Methodiste, ba-Baptiste, bena Katolike, ba-Presbyterien, bena Mpente, ba-Pelerin de la Saintete, ba-Nazareyen basomba muaba eu, ne ke mutudi benze. Ndi meme ngitabuja ne ki muikalabi mu diulu. Mu mushindu kampanda, tuetu bonso tshisumbu basomba muaba au. Nenku mpindieu pa mayisha aa, bu mudi tshimanyinu tshia nyama wa luonji, ne lelu eu hadiku tshibuejakaji bungi tshi, nuvua batshiumvue makelela dilolo au anyi? Ikalabi ne nuvua batshiumvue, ambayi ne, Amen. Mpindieu netuikale mua kuakula dilolo edi ha tshimanyinu tshia Nzambi anyi tshitampi tshia Nzambi. Mpindieu tudi tufika ku diumvua ne, Mpindieu ntshiena anu nteta bua kuyishila mu Bible ibidi ayi to, umue mukumbana. Kadi ndi ne umue wa ku yoyi muaba eu mu kehethela ka meyi makese a kuinshi kua dibeji au ne bikuabu a diledile, bu muntu mua kuela lukonko. Nenku mpindieu malaba dilolo bu Mukalenge mua kuanyisha, panyima ha diyisha dilolo dia kumpala ha bikondo muanda mutekete bia ekeleziya, bua kumona muaba utuvua, utudi bilondeshila miaba mu dituku ditudi ne muoyi. Makelela dilolu ha muenzavi mutambe bunene udiku ha buloba aha, tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Nenku dilolu edi ha dibenesha dia ditamba bunene didiku ha buloba, tshitampi tshia Nzambi. Mpindieu malaba dilolu nengikale mua kunuhesha mpunga wa kungasa ku miketa. Malaba dilolo neikale bua nkonku ne bintu binudi kanuyi numvua ha bidi biyishibua. Nudi badileja balume ne bakaji bakalanga mu mushindu mukumbana, anyi bena Kilisto mu mushindu mukumbana, mundi mufuanyina kuamba, bua kushala bahuwa mu tshikondo tshia masangisha. Ndi musue bua nufunde malaba dilolo hanualua mu ekeleziya, ne nualua ikonu kumpala kua diba ne muenu muonso. Bualu meme nendue kumpala kua diba bua kubala ne kuyandamuna mu mushindu kampanda lukonko luebe ha mifundu alu. Hashishe mu Dia lumingu mu dinda nekuikale kalasa ka Dia lumingu ka ha tshibidilu. Mu Dia lumingu dilolo, hamuaha mu Dia lumingu dilolo nekuikale mudimu wa kubatiza kudi ndambu wa bantu ba kubatiza, ne hashishe mu Dia lumingu dilolo netuikale hamuaha anyi mua kuikala ne diyisha dia evanjelio anyi mudimu wa diondoha. Netumone tshionso tshiatulombola Mukalenge bua kuenza dilolo adi atshi bua Dia lumingu dilolo diyisha bua diba adi. Mpindieu tudi tusangana, kumpala kua tuetu kulenga bualu ebu ne, kakuvua muntu nansha umue mu diulu, muntu nansha umue ha buloba, anyi muntu nansha umue muinshi mua buloba, uvua mukumbane bua kuangata mukanda anyi kuubulula anyi kukosa bitampi biawu to, muntu nansha umue. Yone nguakatshimona mu Buakabuluibua, ne tudi tulongesha Buakabuluibua mpindieu. Nenku Yone wakadila muadi, kadi kuvua Muana wa mukoko uvua mushiha katshi ku difuka dia diulu ne buloba, yeye nguvua mukumbanyine bua kulua kuangata mukanda mu tshianza tshia dia balume tshia eu uvua musombe ha nkuasa wa butumbi, ne kubulula mukanda ne kukosa bitampi biawu. Ne muana wa mukoko au mu bushuwa bua bualu uvua Yesu Kilisto muana wa Nzambi, ne hikalabi ne yeye ngudi umuehele udi mukumbanyine, yeye wakasombelaku hanuaha hamue netu ha buloba aha mu muenekelu wa muntu. Nzambi nguakasombela munda mua muanende Yesu Kilisto bu Nzambi muntu. Ne wakalukila mu butumbi, ushiye diyi edi ne, Mu katantshi kakese ba ha buloba kabakumona kabidi to, kadi nuenu nennumone, bualu nengikale nenu, munda muenu mene, to ne ku ndekelu kua buloba. Mu persona wa Nyuma Muimpe, Nzambi walukila mu muenekelu uvuaye. Yezu wakamba ne, Ndi mufume ku Nzambi, ndi nya ku Nzambi. Uvua muhatuke mu tshiendelele, muhueke mubuele mu tshikondo, kuhatuka mu tshikondo, kualukila mu tshiendelele. Kadi ba ha buloba kabakamumanya to. Yeye uvua ha buloba, ba ha buloba bakafukibua kudiyi, kadi ba ha buloba kabakamumanya to. Kadi bonso bakamuakidilabo bobu, wakabahesha bukole bua kulua bana ba Nzambi. Nenku mpindieu, mpindieu Yesu Kilisto udi netu. Kadi katantshi kakese ba ha buloba kabakumona kabidi to, kadi nuenu nenumona. Mpindieu nekuikale ba ha buloba bikale kabayi mua kumumona, kadi nekuikale yeye kampanda udi tshia bushuwa umumona. Bualu meme, meme muhinganyi muleji muntu, meme nengikala nenu munda muenu mene to ne ku ndekelu kua buloba. Kadi nuenu, muena kuitabuja, Nenumona too ne ku ndekelu kua buloba. Ebelu 13 ku muanda mukulu muamba ne, Yesu Kilisto udi umue umue awu makelela, lelu too ne kashidi. Mutangilayi mu bukole buende, Mukelenge Yesu Kilisto umue umue awu, dinanga dimue dimue adi, malu a kukema amue amue awu, bimanyinu bimue bimue biakamufila yeye abi, katshiena biatungunuka. Udi mu mubidi musokome mpindieu, mubidi wa badi babika ku lufu, bumuka ku mpekatu baya ku muoyo. Yeye udi ne muoyo munda muabu. Nzambi mu butumbi buende bunene, Nzambi udi uhuekesha milongo, umuka ku dikunji dia kahia uvua muntu nansha umue kayi mua kulenga awu, kuhueka mu muenekelu wa mubidi wa buntu muvuaye mua kulenga, kadi wakaledibua kudi Virgo. Hashishe kuhatukamu, kufila muoyo wende bua kuhohedibua ha nkuruse, bua kukezula muntu mubi, ne uvua mua kusombela munkatshi mua bantu mene. Dinanga kayi didi nadi Nzambi bua muntu, mushindu wa yeye udivungulula ulua hanshi, bua kuenza njila musukula bua umone mua kunanga ne kusombela munkatshi mua balume ne bakaji. Mbilenga be! Eyowa, ki Tatu wetu nyawu. Tuyikilayiku nende mpindieu mene, muena mukanda wawu, kumpala kua tuetu kubulula mabeji. Tatu wetu wa mu diulu wa musangelu, nye utulua kuudi dilolo edi mu mushindu utu mutulayawu ne, Nuenu bandomba tshintu kana tshionso mu dina dianyi, tshiotshi atshi ke tshingenza. Hananku tuetu katuenaku ne buakane to, katuenaku ne tshitudi mua kulambula to. Tudi tulua mu dina dia Mukelenge Yesu, bamanye ne wewe nguakalaya bua kutelejila ku dina edi. Nenku tudi tukulomba bamanye ne tudi kabaka bua kukenketa dilolo edi tshimue tshia ku biena-bualu bia bitamba kuikala bia ha buabi bia mu dituku edi, tshitampi tshia Nzambi. Tatu, tudi tulomba Mukalenga, bamanye ne kasumbu kakese ka bantu kadi kasangila muaba eu aka, bu meme mua kubahambula, ne ndumbulula bua bualu abu mu dituku dia tshilumbuluidi, ne dilolo dishala ha tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Eyi Tatu, tudi tulomba bua wewe kulombola ne kuludika meyi au, suaku bua katshihinganyi tshianana to, kadi tshikumbaja ku tshivua tshitshihangidikila bua kuenza hakafundibua mu mukanda ahu. Nenku mpindieu luaku wa tshijila, hatulaku diyi dia Nzambi mu Bible, diakuilaku ku mishiku ya tshifuaka, mu matshi a tshifuaka, ne tengulaku ne diakula ne diteleja, bua tuamonaku mua kukumbaja tshintu kampanda mu kudisanga eku dilolo edi, bamanye ne kudi mua kuikala bamue kabaka bu buloba mua kushala kabidi tshidimu tshimue, bikale kabayi ba tshifuaka ha buloba to. Nenku mpindieu tudi tusanganyibua ku nzubu wa dilongolola dia bilema, ku nzubu wa Nzambi, kudi kukengela bua tuetu kulua bua dilongolodibua. Nenku Nyuma Muimpe andongololaku ne akanga mukana muanyi, muwakakanga mukana mua nyama wa ntambue amu bua Danyele. Ne wewe udi mumanye muoyo wanyi, bu meme mua kuamba diyi dimuehele dia dibengangana anyi mu meme muine, Nyuma Muimpe alaba ku manyi ku diyi dionso. Meme ndi muimane bu dibungu tshianana dia munda mutuhu, nenku yeye akula ku diyi dia Nzambi dilolo edi, bualu mioyo yetu idi ne nzala, idi ijinga ne muoyo mujima bua kuteleja kudiyi yeye. Nenku yeye wakafunda Bible au aluaku ne amumvuija basadidi bende badihuekesha aba. Tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu. Amen. Mpindieu bua hakushindamijila ku ndambu bitudi tuamba bua kubanga dilolo edi ne tshitampi tshia Nzambi, kanuhu muoyi to malaba dilolo ne tudi basue bua ulue ne lukonko luebe ne ulufunde bitoka too ne uluteke ha tshibumba tshia ku tshiambilu kumpala kua diba anyi ha tshiambilu kumpala kua diba ne muebe muonso. Mpindieu tshiena-bualu tshinene tshituvua natshi dilolo dishala, dilolo dia kumpala kumpala kua dia ndekelu, tshivua ng'Ekeleziya ne tshikondo tshia Ekeleziya. mutuvua bamona Yesu muimane munkatshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete bua kumueka bu dibue dia yaspe ne dia sardoine, ntuadijilu ne ndekelu, Lubena ne Benyamina. Monayi bitekedi bia miendu muanda mutekete anyi bimanyikidi bia miendu muanda mutekete abi bimana ne muanza-nkongolo ku mutu kuabi bu tshihungidi ne muakamuenekayi ne diyi diende divua diyi dia mayi a bungi. Bonso babidi Kilisto ne Ekeleziya bakula hamue, muikale ne muonji wa ngolo mujingila ha tshituha tshia ha tshiadi tshia Ekeleziya, mubuikilahu mukuata evanjelio mukuata buakane bua Kilisto ha Ekeleziya, muimane ha tshishimikidi tshia tshiamu tshia mitaku, tshilumbuluidi tshia Nzambi. Nzambi wakitshikisha dilumbuluisha diende dia Nzambi ha Kilisto. Yeye wakakenga, uvua kayi muenze bubi ha muaba wa muhilawu. Hashisha, hakumona muakabangabi ne ekeleziya wa Efeso, hashisha tshikondo tshibidi tshia ekeleziya, tshikondo tshisatu tshia ekeleziya, tshikondo tshinayi tshia ekeleziya, bidimu 500 bia bikondo bia midima, kuhitshila mu tshikondo tshia Luther ne mu tshikondo tshia Filadelefia ne kuya kabuela mu tshikondo tshia Laodikiya, tshikondo tshia ndekelu atshi. Hakumona mu dihungila dikulukulu muvuabi bifuanyikija anu menemene ku ntuadijilu mu Solomo too ne kuhitshila mu tshikondo tshia Akaba, tshikondo tshia midima atshi, ne kujandula ne bu Izabela Akaba muyishi wa ku mikalu awu anyi muntu wa dikasa munda dikasa hambelu, bienza ne bu ba bungi ba ku bidimba bia tshivumvu bia ekeleziya lelu eu abi, bantu ba dikasa munda dikasa hambelu mu ekeleziya lelu eu, malaba udi mua kutekemena ne nebikala muaba kana wonso, badia tshibanga, balekelela bibi buashi, benda hamue ne ba ha buloba, tshibi badibikila mudibu bena Kristo. Nenku Akaba mu ngikadilu au kunangaye kakaji kampanda kalenga kuisu, nansha muvuaku ne luonji lua luya ne muanaka. Ki kumuselayi ne kubueja dikukila dia mpingu mu Izalele, anu menemene mu tshikondo tshia Izalele tshia tshitamba kuikala tshia midima atshi, tshikondo tshia midima. Mpindieu tudi tusangana ne bakahatukamu ne tshimanyikidi tshia tshiamu tshia mitaku ne benda balua ne ndekelu wa bionso ba tshivumvu to ne muakalua Nzambi kubatuila mukana muende ne kuitaba ba bisamba bia bende. Nenku mpindieu tudi tusangana ne bakabangila ku tshia kumpala ekeleziya wa Efeso ku ntuadijilu aku mu tshikondo tshia ekeleziya atshi. Tshikondo tshia ekeleziya tshiakalonda tshiakabanga kukuata mashika ne kuluatshi tshivumvu, kutungunukatshi ne kubuela ne tshikondo tshia midima. Ne anu muakadibi mu dituku adi, Akaba usela mukukuidi wa mpingu Izabela ne kubueja dikukila dia mpingu mu Izalele. Hashishe tshiena Mishonyi kuselanganatshi ne tshiena Lomo, tshiena Katolike, ne kubuejetshi dikukila dia mpingu mu ekeleziya, kuhatukilatshi mu Martin Luther, kuhitshilatshi mu John Wesley, kuluatshi kubuela mu Mpenta, ne kuhatukatshi kutuidibua mene ne mukana mua Nzambi, ne Nzambi ukadi ukudimukila tshiakabidi kudi bena Yuda anu menemene. Mpindieu ndi mumanye ne ndi Mpindieu nuenu nudi nuamba ne meme ndi mulongeshi wanyi bifuanyikijilu. Buatshi kayi ntshia bushuwa, bualu ndi mumanye tshintu tshimuhele ne meme ndi mutangile kudi mundidimbi wanyi awu, ne mone tshidi mundidimbi wanyi mufuanangana natshi. Ndiku ne tshingenyingenyi tshia tshindi meme mufuanangana natshi, ne ndi nyama wa makama anayi, anyi nyunyu wa masala, anyi tshionso tshidi kuatshi, ne tshifila mundidimbi. Nenku dihungila dikulukulu divua mundidimbi wa dihiadihia. Tuatshimona makelela dilolo awu mu Buakabuluibua 12. Mukaji udi ne mikenji muinshi mua makasa ende awu, ngondo ne diba ku mutu kuende bu tshifuanyikijilu. Mushindu udibi ne bintu bionso abi, Ebelu nshapita wa 11 udi utuambila ne, bionso abi bivua bifuanyikijilu ne mindidimbi. Ngela meji ne Ebelu 12 muamba yeye ne, bu mudibi ne tudi banyungulukila kudi ditutu bunene nunku dia bantemu, Tutekayi ku luseke bujitu buonso ne mpekatu udi ututshintshimika ne bihehele nunku, bua tuamone mua kunyema ne lutulu lubilu ludi lututekela kumpala. Mpindieu tudi bamone bintu abi. Hashishe makelela dilolo, tuvua bangate muaba eu bua kujandula, anyi dilolo divua kumpala kua diashadi edi, tudi tusangana diba adi ne ekeleziya wa kumpala muakabangeyi wakabanjijibua ne wakabanga mu dituku dia Mpenta diakitshikijibua nyuma muimpe ha bena kuitabuja adi. Ki tuetu kumona dibinduluka dia bena kuitabuja abu ne muakenzeyiha bobu ne biakenzabu ne bimanyinu ne malu a kukema biakabafila. Hashishe tudi tusangana ku ndekelu wa tshikondo tshia ekeleziya atshi, bidimu bitue ku 300, bakajula ngitabuji ne muhambuishi munkatshi muabu, ubikidibua ne dilongesha dia bena Nikalau. Hashishe tuetu kusangana ne bivua bienzedi ku ntuadijilu mu tshikondo tshia ekeleziya tshiakalonda kulua bidilongesha, ne hashishe kulua tshidikengeshangana mu tshikondo tshia midima. Hashishe kuhatukaku ku luseke lukuabu lua aha nunku. Twetu kusangana ne ncitoyisha anu hamwe ne maekeleziya a cyena mishoonyi akahatuka awu. Pashishe twetu kwalukila cyakabidi diba adi ne kusangana mudi bya civumvu byonso abi bikale kaaba ka ku ndekelu kwa cikondu, kwela luseke, mwakakwatabi byonso abi mashika, anu mwakenzekabi kudi bena Yuda amu, ki mudibi kabidi munkaci mwa kwenzeka kudi ba bisamba bya bende emu, bakwata mashika hayayabu mushindu ewu ahu, mundidimbi, benda babwicidila. Anu menemene mwakadibi amu matuku a Wesley, ki twetu kucyangata makelela dilolo awu ne Luther, ditabuluja kayi dinwakaheta swe? Kadi, mu cihungu cyakalonda, kubanga cikukwata mashika, cituha cyakalonda, kubanga tshikuata mashika. Kadi mpindiewu tshikale ne mushiki wa tuitabayi ne bintu bia kuisu-kuisu, ki tshionso tshidiku ntshiotshi atshi, nwamonu anyi? Ne mushindu awu ki udibi too ne ku ndekelu. Pa nanku atshi ntshitudi balongesha. Mpindiewu, ne ntema mpindiewu telejayi, bua nuikale batuishibue bua kuvuluka, ntshiena mpisha bena Katolike to, ne ntshiena mpisha bena Mishonyi to, bualu mu bionso bibidi abi mudi muhatuka dimiinu dia Nzambi ku disungula. Aba badi balongoluela muoyi nebaumone ne nebabuelamu. Aba badi kabayi mua kumona to, badi bendela mu midima. Atshi ntshitangila Nzambi. Nzambi ngudi utshienza. Yeye wakaditshiha ne wakalaya Abrahama ne uvua mua kumusungila yeye ne dimiinu diende. Mpindieu, wewe ne dimiinu dia Abrahama udi ne muoyo wa tshiendelele. Kuajiki ne nudi bahianyi bilondeshile mulayi, ne bionso nku ngasa ne ku disungula dia Nzambi. Mpindieu monayi mu tshiotshi etshi kaba aka. Nenku meme ndi minga misangu anu hamwe meme muyisha bihita anyi mulongesha bihita kukadi bidimu. Edi ndisangisha dia ntuadijilu dia dilongesha dindi muenze mu bidimu bitue ku muanda mukulu. Ne tshidi anu ndambu hamwe ne ndambu wa dimoma hatu miaba kampanda. Diba kana dionso diudi ungela lukonko kana luonso ludi ujinga kungela alu, luteka ha tshibumba tshia ku tshiambilu anyi ha tshiambilu, ne nengikale ne disanka dia kuluheta. Mpindieu monayi. Kadi tshionso tshindi mumanyahu ntshituku mutshilongela kudi muntu ku seminere kampanda nansha. Ntu musambile too ne handi muhete dibulula diatshi. Ne bivua bikengela bua kukumbananganatshi ne Diyi dia Nzambi. Mu dihungila dikulukulu bavua ne mishindu isatu ya kumanya mukenji kampanda. Mushindu wa kumpala uvuabu bajandula anyi uvua mufunda mu mikenji. Tshintu tshivua tshilonda tshivua muprofete anyi tshintu tshivua tshilonda tshivua ngulima tumima. Mpindieu mulongeshi kana yonso mumanye tshivua ulima tumima. Uvua mbukenke buvua buhenyi ha tshibuikilu tshia ha tshiadi tshia Alona tshivua bakudika mu ntempelo. Mpindieu bu muprofete mua kuamba tshiprofete ne bukenke abu kabuyi buhenya ha ulima tumima to, tshivua ntshia mafi. Ki tshivua diandamuna dia kudi Nzambi ne tshivua tshia mafi. Hashishe bobu, mulotshi wa bilota kampanda yeye mulote tshilota ne katshiyi tshihenya ha Ulima Tumima ahu to, tshivua ntshia mafi. Mpindiewu Ulima Tumima ukavua mumushibua mu awu mushindu, kadi etshi ntshidi Ulima Tumima wa Nzambi mpindiewu, Bible. Muprofete anyi mulotshi wa bilota anyi ni ntshinyi tshionso anyi mulongeshi, yeye kayi mushindamijile dilongesha diende dikuatakaja adi anu menemene ha emu mudi Mukalenga wamba to, meme tshiena ntshitabuja to. Nwamonu's, bikengela tshilobuludi aha, kumbukila ku Genese too ne ku Buakabuluibua. Katshienu kaba kamue tshianana to. Bikengela tshihitshile mu Bible mujima ne tshimutuangaja ne mujima menemene. Eyowa, si Mukalenge. Bikengela tshinuangane ne bikuabu bia tshiotshi atshi ne tshitshisuikakaja tshionso hamue. Wewe kuyi wenza nanku to, udi mufuanyine kuangata tshintu kampanda kuamba ne, mpurgatorio, kadi kuyishila tshiena Katolike mu Bible. Kadi tshidi ne tshia kunuangana ne menemene kumbukila ku Genese too ne ku Buakabuluibua, kuvuija tshimfuanyi atshi tshitoke too. Ntshia bushuwa. Nenku Nyuma Muimpe nyeye udi ukulongoluela tshimfuanyi etshi, wewe anu mumulekele utshienza. Yeye ngua kulombola e kukubueja mu bukenke buonso, ki mudi Bible muamba. Yesu wakamba ne yeye nguvua mua kutshienza. Mpindieu monayi hatudi kabidi mpindieu tudi tusangana tshivuabu benza kuntu aku. Pashisha, panyima ha mutantshi, kuhetabu dilongesha, kuhetabu dikengeshibua, kuhatukabu. Ki hashisha tuetu kufika ku dijandula ne, mu edi dituku mpindieu, Bible wakadianjila kuamba ne, kuvua mua kulua tshikondo tshivua bantu mua kuheta tshimanyinu kampanda, ne tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Musangu wonso uvua kono kantu kakese kajuka mu ditunga, bantu bonso bavua bamba ne, ki tshimanyinu tshia nyama wa luonji ntshiotshi atshi. Pavua mukulumpe, ntshitshivua mfumineku ku dijidibua mu buambi mu ekeleziya wa ba-Batiste, pangakumvua bamba bua NRA. Ee, bantu bonso kuambabu ne, ki tshimanyinu tshia nyama wa luonji ntshiotshi atshi. Ki hashishe tshionso tshivua tshibanga ne, ki tshimanyinu tshia nyama wa luonji ntshiotshi atshi. Kadi mpindieu badi bamba ne, ki Russie ukadi ulua eu, communisme, ki tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Kadi si mmafi, ki ntshimanyinu tshia nyama wa luonji nansha. Bible udi wamba tshidi tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Tshimanyinu tshia nyama wa luonji ki nkuaka kampanda munene wa uluishangana ne malu a ntendelelu ne uluishangana ne ditunga muikale ujuka mushindu au to. Communisme ki n'Russie to. Communisme nnyuma kampanda. Bidi bionso kabiena bikengela bua tuetu kutatshisha meji bua Russie to. Dibola dietu sungasunga ndidi ditushebeya. Communisme muikale ukuata mudimu munkatshi mua ekeleziya yetu ne bikuabu bionso, atshi nudi bamanye, mu bilongelu bietu, mu mbanza yetu, mu miaba yonso, mu ditunga dietu, tshintu tshionso mu kabujima ntshidie kudi tshishi. Kanyunyi kakunze mu tshiadi kadi katonkona ne muinu tshimuma tshia pome ki nkadi katshienzela bibi to. Tshishi tshidiadia lukunda tshidi munda mua lukunda. Ke mudi bualu nanku. Tshidi anu ndibola didi munkatshi muetu tuetu bine adi. Tuya tudibikila mutudi bena Kristo, kadi tuenza malu bu ba ha buloba, ne tuvuala bilamba bu ba ha buloba, ne tuabanyangana malu ne ba ha buloba. Kadi tudibikila ba ha buloba bia nanku ausi bikadi bibendesha ku muoyo ne bibatonda. Ne ki nganu ba ha buloba nkayabu to, bena Kristo ba bungi habu mbibatonda. Eyowa, misangu ya bungi nkadi muambamba ne, Nzambi enzaku bua kulua dituku dikala bantu tshivua tshikengela kuikalatshi. Bu meme mbengangana nende, mvua mufuanyine kuamba ne ndi mbengangana nende, mufuanyine kubengangana nende mu tshionso tshindi mufuanyine kuikalatshi. Kadi meme ndi mutue ku tshiende, ne ndi mumunange, ne ndi mmuitabuja. Ne muoyo wanyi udi mu bianza biende bua kuenza nawu tshionso tshidiye musue atshi, bualu ndi ngitabuja ne buena Kristo ki bulelela. Atshi ntshia bushuwa. Ndi ngitabuja ne ki bulelela. Mu kuenza kua ngendu wa buloba ne kutshitangila mu tusumbu tushilashilangane ne bikuabu, babijudi babu mbafue ne basanganyibua mu lukita, ne badi ne teoloji. Si ntshiamba kuikala huahuahua adi ekeleziya wa bena Kristo muimanyine hende natshi. Nansha nanku, kadi aba badi bamanye Nzambi wabu ne benza bienzedi bia bulobu ne bukole bua Yesu Kristo mubishibue ku lufu budi ne muoyo munda mua muntu. Ntshia bushuwa, yeye ki mufue to, mmubike ku lufu. Nengikale nenu munda muenu mene, ne bintu bindi ngenza nenubienze henu. Eyowa, Mukalenge. Diba adi ba ha buloba badi batangila bamba ne, Dikolesha dia malu. Nuvua bamona muaba utuatshianga tshimakela dilolo awu ku dikuatshisha dia Nzambi. Mpindieu tudi tusangana ne tshintu tshia kumpala tshikadi ku tshijuka bua kuenza muenekelu kampanda wa nyama wa luonji, nansha bishi anyi nyama udi umvuija bukole. Tudi bakenkete bimfuanyi bionso ne bikuabu bionso makelela dilolo awu bua kujadika ne nyama wa luonji awu mbukole. Yeye kakahatukila mu Russie nansha, wakahatukila mu Lomo. Atshi ntshia bushuwa. Wakafumina ku Lomo. Ne katshivua nkasumbu ka bantu to, katshivua mbulongolodi bua tshididi to, mbulongolodi bua malu a ntendelelu. Uvua ngekeleziya uvua musomba ha tukuna muanda muteketa, muikale ne muntu umuehele uvua ne bukokeshi ha buloba bujima muomu amu. Tshia bushuwa menemene, ne tudi tusangana ne mukaji kampanda, ne tuetu kumufuanyikija ne bitoka too. Ntshingangata dianyi diumvuija sungasunga nansha, mbala nu Bible tshianana, ne kakuena munga muaba ha buloba, tshinga tshimenga ha buloba tshidi tshikokesha ha buloba bujima nansha. Mu ditunga ne ditunga dionso, kashonyi ka tshiena Lomo aku kahatuka anu bu mu bana ba nkasa dikumi ba mu tshikena-kumona tshia Danyele, ne tudi tujandula ne tshivua ntshimenga tshia Vatican. Bena Katolike ba lulamatu 12 bobu bakese bavua basomba muaba eu makelela dilolo, bavua basomba bohuwa ne bateleja, badi ne meji matoke, badi ne nzala. Mpindieu, wewe kuena mua kukokangana ne nsaserdose to, yeye kakukokangana to, bualu nsaserdose, ekeleziya yeye wamba tshintu tshishilangane ne tshia Bible eu, ekeleziya ngudi mubinga. Buanyi meme, Bible ngudi mubinga ne ekeleziya muhila. Nuamonu anyi? Kuena mua kukokangana nabu to. Bobu bikengela wewe, kakuena mushindu wa kuelangana mpata to. Kakuena mushindu wa kukokangana anyi kudia luhiku to. Bualu, bobu badi bitabuja ne, tshidi ekeleziya wamba atshi ki tshiotshi. Ki tshiotshi. Tshidi ekeleziya wamba atshi, nansha Bible wamba tshinyi, ntshidi ekeleziya wamba atshi. Bobu badi bitabuja ekeleziya, tuetu tudi tuitabuja Bible. Mpindieu tudi tusangana ne uvua ubikidibua ekeleziya uvua mukaji, ne uvua ubikidibua dina dia tshihanshi dia busenji dia mukaji wa masandi, ne hashisha uvua mamuende wa bandumba. Nenku tudi tusangana ne ekeleziya wa Katolike nguvua ekeleziya mamu wa kumpala. Yeye udi menemene anu tshivuaye muambe ne ntshidi atshi. Yeye ke ekeleziya wa nzanzanza wa kuikala kumuvuija bulongolodi. Hakadiku Nzambi muvuije ntendelelu bulongolodi, uvua ngekeleziya wa Katolike. Bulongolodi bua nzanzanza bukadiku katshia buenjibue ne ki bulongolodi ha buloba bua ntendelelu wa buena Kilisto, ngekeleziya wa Katolike. Mpindieu, ki hashisha, ndekelu wa bionso, uvua mamuende wa bandumba, uvua mulela ma ekeleziya hanyima hende yeye, bualu kabavua mua kuikala bana ba balume nansha, bivua bikengela kuikala bu bana ba bakaji. Nenku tudi tusangana ne ekeleziya wa Mishonyi ntshintu tshifumine ku ekeleziya wa Katolike. Mu kukenketa kua mifundu ne kutangila kua mukanda wenu wa malu malonda, tudi tumona ne ekeleziya wa Mishonyi ki tshiotshi tshintu atshi, ne muena Mishonyi kena mua kubingila muena Katolike to, bualu bua bonso babidi abu badi bamba ne badi bandumba ne mukaji wa masandi. Atshi ntshia tshihanshis, kadi tshidi emu mudi Mukalenge wamba. Ntshia bushuwa. Tangilayi, pashishe kuambaye ne, Tuenzayi, mu Etats-Unis, kuambabu ne, tuenzayi tshimfuanyi tshia nyama wa luonji. Ikalabi ne nyama wa luonji uvua mu bukole kampanda, ne bukole abu buvua mu bulongolodi. Mpindieu ki ne ndi ngangata dilongesha dikuatakaja to. Atshi ndiyi dia Nzambi. Bena bulongolodi bua Ekleziya wa Katolike bakadivuija bobu bine pamue bulongolodi ne kuenza budi bahetangana ku meyi ne bakateka tshidibu babikila ne, batatu ba ku tshibangidilu hamue ne kuvuijabu Ekleziya wa Katolike bulongolodi ne kuenzabu mushinga kampanda ne bivuabu bitabuja ne bivuabu mua kulongesha ditabuja dia buloba bujima, ke kutshienzejabu bantu ku bukole ku dinyoka. Ne hashishe hakahatuka Martin Luther, Mumone nyuma wa Nzambi umulombola bua kuhatuka, pamutu ha kulekela bantu kushalabu badishikamina, yeye kuvuija ekeleziya bulongolodi. Tshimfuanyi tshifuanangane ne nyama wa luonji, bukole bua tshididi bufuanangane nende, pamutu ha kulekela bantu benda mudi Nzambi ufila bukenke amu, bobu kudivuija bulongolodi muinshi mua dikazamuna kampanda, nenku bikengela bua kushalabu bakuate ku dikazamuna adi. Nzambi kuhatukayi buludi e kubuela mu ekeleziya wa ba-Methodiste. Ba-Methodiste kuhetabu ditabuluja diakatangalaka buloba bujima, Nyuma Muimpe muikale nabu, ulongesha dijidibua. Kadi katantshi aka, hakenzabu tshiotshi atshi, ki hashishe kulongololabu ekeleziya kampanda, kuenzabu tshimfuanyi tshia nyama wa luonji. Ntshia bushuwa, bukole bua tshididi bulongolola bua kusuikila bantu ba Nzambi ku ditabayi kampanda. Hamutu ha kuikalabu badishikamina bua kukukuilabu ne kuendelabu mu bukenka, havua bukenke buhongolola mu kajila kabu ahu, kubashiyabu hanyima mu tshikondo atshi. Buvua mbukenke bulenga bua kuoku aku, buvua mbukenke bua ekeleziya wa Pegamo. Kadi bishi bua ekeleziya wa Filadelefia? Abu mbukuabu habu bukenka. Kadi nudi numona se, nansha muine muvuabu badienze bulongolodi amu, Nzambi wakatuka buludi mu atshi tshikondo tshia ekeleziya. Nansha nanku, kutuma muntu dina diende John Wesley. Luther kavua mua kubulonda to, bualu kabakabuitabuja to. Yeye kavua mumane kudienza bulongolodi aha nunku. Hashisha John Wesley kudivuijaye bulongolodi buuma ntshiontshiontshio ne kufikaye mu mushindu kampanda diba dikavua dikumbana bua etshi tshikondo tshia ekeleziya kubangatshi. Nzambi kutumaye tshisumbu tshia bena Mpenta, kuatukabu aha ne dibatiza dia Nyuma Muimpe. Ka ba-Methodiste kuambabu ne, Uh-uh, huh, tuetu katuena mua kuya ne atshi to. Uh-uh, katuena tuitabuja tshintu atshi to. Ka to, bua tshinyi? Ebu ki bukenke buvua bubendelamu aha. Aha ki bukenke bua aha nunku mpindieu. Tuetu tudi batungunuka tuenda tuya batangile ku dibuela dia diba. Nudi bavuluka tshiakamba muprofete anyi? Nekuikale dituku dikala dia mavuba, kadiyi bufuku anyi munda munya to, kadi kuyi ba mulolo nekuikale bukenka. Bukenka buakakenka musangu kampanda mu ditunga dia ku esete kudi bena Yuda adi ku esete. Bena Yuda ntshisamba tshia ku esete budi munkatshi mua kutemena ba bisamba bia benda. Bukenka bumue bumue abu, nyuma muimpe umue umue awu mu matuku a ndekelu kaba aka. Dibatiza dimue dimue dia nyuma adi Tudi bahitshile mu bikondo bionso ebi kaba aka mudi kamuyi ku bukenka anyi tshikondo tshia midima to, anu dituku dia mavuba dibuitshidila. Kadi aha mena, anu mudi bukenka butema mushindu umue wakatema bukua kawu. Ki bua tshinyi bikengela ikale ne muenekelu wa dibua dia yaspe ne dia sardoine, Alpha, Omega, tshibangidilu ne ndekelu, eu uvua kuawu, udi kuawu, ne waluawu, muji ne mutoloku wa Davidi, mutoto wa mu dinda. Ki tshiotshi atshi. Ndi ntekemena ne nudi nutshimona. Nenku vulukayi ne tudi basangana kakuyi ku tshilema nansha tshimue to ne tshimanyinu tshia nyama wa luonji ntshimanyinu tshia dihambuka. Mbuena kuamba ne bidimba bia ekeleziya bishala katshia biakuata ku ekeleziya wabu pamutu ha kuendelabu mu bukenka. Badi babenga bukenka ne ki nkushala tshintu nansha tshimue to anu midima. Atshi ntshia bushuwa ne bua bena Katolike ne bua bena Mishonyi. Kudi nyama wa luonji ne mukaji wa masandi, ne yeye eu udi ne bana ba bakaji ba ndumba. Ne bine bana ba bakaji ba ndumba aba, hakatukabu, bavua virgo ya ku bukenke bua dituku adi, bobu kudivuija bulongolodi ne bikale balua ne bantu aha babalujemu, babavuija ne tshintu tshia mushindu umue umue tshivua Lomo ku tshibangidilu atshi. Ke tshidi Bible muamba, nyama wa luonji ne tshimfuanyi tshia nyama wa luonji, dileta dia dina diende ne bikuabu. Mushindu muine utudi balonge tshintu tshionso atshi mu kabujima makelela dilolo ne Bible bitoka too, katshiyi dilongesha dia muntu kampanda dikuatakaja to, kadi Bible mmutshiadija ne nyama wa mitu muanda-mutekete ne nsengu muanda-mutekete wa ku Lomo au. Uvua ku Lomo aku, ne uvua eu uvuaku ne kayiku mpindieu to, ne udiku ne kayiku to, papa umue hanyima ha mukuabu, papa umue hanyima ha mukuabu, ne waya mu dibutuka awu, nenku kujandula ne mukaji umue umue awu wakalela bana ba bakaji. Bavua Virgo ku tshibangidilu aku, bendele mu bukenke buine buvuabu nabu abu. Ki hashishe kubangabu kuenza malu bu bandumba ne kualukilabu buludi ku dienza dia tshintu tshimue tshimue tshidi mamuabu wenza etshi. Menemene, menemene. Lekelayi nuambileku tshintu kampanda nuenu bakaji. Telejayi. Nudi bafuane kubenga kuikala nanyi dieyemena dia bungi mpindieu, handi ntonokela bintu ebi aha, kadi ki mbua kunutaha ku muoyo to, mbua kunukuatshisha. Kadi hanudi numona bantu, ma ekeleziya lelu eu, banyishila bakaji babu, mpindieu ninye kafika kudi bantu balume habu, kadi banyishila bakaji babu bua kuikalabu benza malu mushindu udibu benza lelu eu eu, ne binabu bajikula bamba mudibu bena Kristo. Meme ntshiena nudiula nuenu bakaji to, ni nudiula hanyima ha dilolo edi. Kadi tangilayi, ntshiena nudiula nuenu bakaji mpindieu to. Kadi wewe muanetu wa bakaji, ba bungi ba ku balongeshi ba tshiena seminere aba, anyi balongeshi ba mu nkita, anyi muonso munudi nutshibikilamu, ba muaba kampanda eu aba, badi anu banulekela tshianana nuendela mu bintu bia mafi abi. Bible muamba ne bavua bampofu, balombola bampofu. Ntshilelela. Mpindiewu nenku Yesu, ha kumona tshiotshi etshi, ne mumanye ne imue ya ku ekeleziya ya mishonyi ayi ivua mua kuya buludi too ne ku tshibi tshia bukenke, Kadi kukudimuka kuya. Yesu, mu Matayi 24 ku 24, mmuambe ne, nebikale anu mufuilakanyi ne Kristo uvua mua kufuanangana ne bikole ne mulelela mu mushindu wa mufuanyine kusesuisha ne basungula mena bu biobi mua kuenzeka. Mpindieu, nuamonus, tshiena Lomo, tshiena Katolike, kaa, ntshituta bamue ba kunudi nuenu bena mishonyi aba tshintu ku mutu. Kadi muntu udiku nansha ne ndambu mukese wa ngasa, ndambu, mumanye kuanu ndambu ha Bible, Yesu neanyeme ne neehuke abi. Ntshia bushuwa, dikokibua diatshi ndifika buende yeye. Mumanye ne katshiena ne bua nsongo to. Bintekanyi bionso bidi balongesha abi kabiena ne mufundu nansha umue to. Ku musangu ne ku musangu badi balenga ndambu tshianana. Mafi matambe bunene akadi kumambibua avua anu ne bulelela bua bungi munda muawu. Ntshia bushuwa ne a kumpala, Satana uyikilangana ne Eva wakamba bulelela bua bungi, kadi uvua bu ne hanshi hawawu uvua ne mafi avua ahisha mukaji awu ne akanyangakaja lukongo lujima, bufuki bujima. Ntshia bushuwa. Bikengela nutangile atshi. Bikengela tshilua bulelela aha, ne bulelela aha, bulelela aha, ne bulelela haha, kantu katshi konsu, bulelela, bilondangana anu bia muomumue too ne ku ndekelu. Ne mushindu mune udi bantu mua kumona ekeleziya wa ku tshibangidilu kua kanyi uvua mutemesha ne tshitekete tshia muendu, ne hashishe lua aha bamona tshintu tshimue tshimue tshiakenzeka kua katshi tshienzeka, ne Diyi dia Nzambi diamba ne tshivua mua kuikala Yesu Kristo umue umue au makelela lelu too ne kashidi, kadi kutshibenga. Bidi bileja ne mbabenga bukenka ne bendela mu midima. Ke tshintu tshimuele tshidi tshishala. Ntshilelela si muanetu wanyi. Tshiena ngamba nanku bua kuleja dimanya to. Nzambi mumanye nanku. Yeye mumanye muoyo wanyi. Ndi ne mudimu wa buambi ne bia bungi bitshikale kumpala kuanyi. Ne mumanye ne dinga dituku ku tshibasa tshia ku tshilumbuluidi nendumbulule bua bintu ebi. Ntshia bushuwa menemene. Ndi mufuanyine kusanganyibua muikale mushiminyinyanganyi wa malu, mulongeshi wa mashimi. Diba adi Nzambi mufuanyine kumpisha. Ntshia bushuwa. Kadi meme mumanye tshia bushuwa bulelela bua bintu ebi, kadi ntshiyi nnuambile to, yeye neampishe diba adi bushuwa menemene. Wakambila nsentedi ne, Tangila, wewe muhangile kudimuija, diba adi nenkubadilatshi. Kadi wewe mudimuije tshia bushuwa, ne bobu batungunuka anu benda baya, ne bafua mu mpekatu wabu, kadi ntshiakukubadilatshi to. Kuebe ku muele kakuakuikala mashi to. Pa nanku, tudi basue kuikala badimuka bua tumanye tshidi bulelela bilondeshile Bible. Kadi mushindu mune wakabanga tshikondo atshi ne tshiakenzabu, ne lelu eu kumona ekeleziya wa mishonyi anu hanshi menemene. Tangilayi kuneku, bivua ha tshibidilu ne kukadi ntanta mula, ne nuenu bena tshijila aba, bivua bibi bua nuenu bantu bakaji kukosa nsuki yenu. Ntshinyi tshidi tshiluha bualu abu? Hadi Bible muamba ne, mukaji yeye mukose nsuki yende, bayende udi ne bukenji bua kushiha nende dibaka. Dilongesha diakadi bundu, kadi atshi si m'Bible. Ne nuenu bakaji, nuhatukaha nukosa mashinda mu bule buenu, bavuala tshinsalabeta ne bivualu bia bantu balume. Kadi Bible muamba, Nzambi wa Bukole Buonso au muamba ne, mukaji wavuala tshivualu tshidi tshikumbanyine muntu mulume, ntshinyangu, bukoya ku mesu kua Nzambi. Kadi wewe udi utshienza ne udi unua mfuanka, uye ku maja ne ku miaba ya bikasa, tshibi muikale ne wa mu ekeleziya, udi uleja ne udi muangate tshintu tshia mushindu kampanda, kuena mutuibue tshimanyinu mu diulu nansha, nyuma muimpe. Hanyima ha katantshi netubuele mu tshiotshi atshi ne tunuleje bishilangana ne atshi. Mpindieu aku kadi anu ka tshintu kakese tshianana. Ne nuenu bantu balume, ubuele mu ekeleziya, wenda uhueka ne musesu muikale ne tshifuanka ku mishiku, bienze bu ngombe muhakula wa ku Texas mutula nsengu ne wangata. Ntshiena ngamba nanku bua kuela bilele to, ntshitu ngitabuja dielela dia bilele mu tshiambilu nansha. Ndi ngamba ne mbulelela, uhueka ne musesu ne wenda usomba mu miaba kampanda ne ushima ne wiba ne nuibilangana muntu ne mukuende. Bine abu balami mu kasumbu ka balami ka ekeleziya. Nudi nubuela mu maekeleziya nunaya manaya a kala mibela aa adi anu manaya a PMU a tshihanshi a tshibidilu aa. Ntshia bushuwa, nudi nubienza ne hashisha nuela lubila bua mufidi wa biheta bia manayi. Sinudi henu anu babi mu ekeleziya yenu amu, nuenu ba Methodiste, ba Baptiste, bena Mpenta, nansha bikala banganyi badi benza nanku wabu. Ntshia bushuwa se, ne nuenu sinudi bamanye ne mbulelela. Kadi ntshinyi atshi? Nuenu sinudi nuenda nubanda anu bu mama wenu wawa. Tshintu anu tshiotshi tshimue tshimue atshi menemene, ne lesu lua mishila kaluenaku mua kuhenda mbidi kua dihikila kafe mudiye mufika to. Nenku nyuma wa bintu abi siki yeye awu. Kadi tshiena mbengangana ne bena Katolike mu kantu nansha kamue to. Ntshiena mbengangana ne ba Methodiste anyi ba Baptiste anyi ba Presbyterien mu kantu nansha kamue to. Nzambi udi ne bantu, maminu a Abrahama muntu amu. Katshiena tshibengangana ne bantu nansha. Ntshitangile ekeleziya yabu idi idivuija malongolodi muntu amu ayi, ne bobo badi bokukuila ekeleziya ha mutu ha Nzambi. Ka, nuenu bena mishonyi kanutu basue kuitabuja atshi to. Kadi nuenu siki tshinudi nuenza. Nansha nanku, ndi ngamba ne, Wewe udi muena Kristo anyi? Eh, muaba eu abidi a, Muanetu Bosworth kuela isonkaji kampanda lukonko wamba ne, Udi muena Kristo anyi? Au ne, Muena Kristo? Ndi musue umanye ne, meme ntu ntemesha ganda eyi bufuku ne bufuku buonso ebu. Eh, mpindieu nuenu bena mishonyi nutu nuela meji ne atshi ntshintu kampanda anyi? Wewe udi muena Kristo anyi? Ndi musue bua umanye ne, meme ndi Methodiste anyi Baptiste. Eh, atshi si tshiumvuija ne, udi muye muhatuke mu dituku dia ngasa wewe muine, wanyi meme. Ncya bushuwa. Ikalabi ne ki cyonso ciudi, anu Methodiste anyi Baptiste, wewe kuyi mwena Kilisto mu ekeleeziya wa ba-Methodiste anyi wa ba-Baptiste anyi wa Katolike amu to, udi mujimina. Ncya bushuwa. Pananku cimanyinu cyenu ncyoci aci menemene. Bimanyinu byonso bibidi abi mbya nyuma. Mpindyewu nanujadikilaci ne Bible. Bimanyinu byonso bibidi abi mbimanyinu bya nyuma. Bantu ba bungi bavwa beela meeji ne nebanyunguluka kadi kukutaha lusalu kampanda mu mpala mwebe amu, ne kukutaha lusalu kampanda mu cyanza. Twasanganyi makelela dilolo awu ne, Aci civwa mmafi. Eyowa's, mukalenge. Aci ncya mafi. Ncimanyinu cya nyuma. Ncisokoma anu menemene. Kabidi tangilayi, misangu ya bungi, mpindyewu ndi mumanye ne eci cidi mwa kunufiikisha munda, ne cidi cyumvwika cishile, kadi necyololanganaku bu twetu anu ne kuheshaku Nzambi mpunga mukese. Ncyena ne meeji a kwikala ne ngakwilu mukayabala to. Kadi ndi anu nteeta bwa kwambaku bwalu kampanda ne mwoyi wanyi wonso. Hakamona Yesu Kilisto ekeleziya wa mishonyi awu ulenduka umuka ku ekeleziya wa Katolike awu kuntu kuaka ne uhatuka kadi kualukila mu buludi ukudimuka tshiakabidi anu muakenzabo amu, yeye wakamba ne, Nyuma awu neatamba kufuanangana mu mushindu wa yeye mufuanyine kusesuisha ne basungula mene. Nukavuku bajingulule nuenu balunda banyi bena Kilisto bua ne mufuilakanyi ne Kilisto awu ntshimanyinu tshia nyuma wa luonji anyi? Mufuilakanyi ne Kilisto awu, muntu kana yonso mumanye mufuilakanyi ne Kilisto muaba awu, atshi ki tshimanyinu tshiende, tshidi tshia bukole buende. Nenku nuamonu's, nyama udi mbukole. Udi bukole bua ekeleziya wa Katolike, udi bukole bua ekeleziya wa ba-Methodiste. Mvua muye abidi aa kudi muntu kampanda mukalanga wa dikema, meme tshiyi mutuakane to, yeye awu musomba kaba aka mu ekeleziya emu dilolo edi, ne Edith Wright muana ne bakuabo batu balua mu disangisha kaba aka mene mu ntanta wa kayi muhite kilometa 32 ne kaba aka to. Nenku tuetu, bantu, mvua nyisha ntshianana evanjeliyo wa luhandu. Bivua bikengela bua tuetu kuendela ha mpala ha mashinyi bua kubuela muntu amu. Kadi dilolo adi, mpasata kumbikilaye bantu bonso biteleja wamba ne, Umfuilaku luse bua dikuambila, Reverend Branham, kadi mbangambile ne badi ne babedi ndambu badi balua muntu mumua. Kadi mulombodi wetu wa distrike mujuke e kulua kuamba ne, Kakuenzeki diondoho dia kudi Nzambi mu ekeleziya wa ba-Methodiste to. Hanaku ne bikengela bua wewe kubanda ha tshibumba tshia ku tshiambilu, kulaya bantu ne kushiya disangisha edi. Tshia bushuwa. Bua tshinyi? Bukole bua ekeleziya wa ba-Methodiste ki bukokeshi bua nyama wa luonji mbuobu abu. Ekeleziya wa ba-Baptiste bia muomumue, ba-Campbellite ne ba-Lutherien ne mikuabu yonso ayi, ne bena Mpenta, babi muomumue. Ntshia bushuwa, ndi muheta bena Mpenta ne Assemblee de Dieu bakadi bakabuela mu nsangilu wa ma-ekeleziya udibu mbasuikakanangana muaba eu ne mamu ndumba wa kale au. Hananku bulongolodi buonso bua ekeleziya mbumukile ku Lomo, ki mamu wabu nyeye au. Ne meme tshiena munsantu wa dituku dishisha anyi wa dituku dia mvula mushisha anyi tshionso tshinudi nutshibikila atshi to. Ntshitu musua, ntshiena kuaku bia nanku au to. Kadi ndi njinga kuamba nunku ne, bivua bikengela bua balume ne bakaji kuikalabu badishikamine mu Kilisto Yesu bua kuendela mu bukenka, ne bivua bikengela bua ekeleziya ne ekeleziya yonso kuikaleyi mushindu umue umue au. Atshi ntshilelela. Mpindieu monayi etshi mudi Bible umvuayi atshi. Bulongolodi abu, vulukayi ne, muomu amu mudi busanganyibua, muomu amu mene. Nenku tudi tusangana ne, ekeleziya wa Katolike hakabanga ikala wowa, Bavua ne dibatiza dia mafi diakahatukabu nadi, bamiaminangana mayi ha mutu ha kubatizangana. Kakuena mufundu nansha umue mu Bible bua tshiotshi atshi to, ne kakuyi anu atshi nkayatshi to, kadi Nyuma Muimpe ne dibatiza dia mu mayi ne bintu bia kuisu kuisu ne mianzu ne bikuabu bionso, anu bua kuseka tshia tshilelela. Ne kakuenaku muambi nansha umue mu ditunga emu udi mua kundeja muaba ukadiku atshi tshienjibue mu ekeleziya wa ku tshibangidilu to. Ntshia bushuwa. Katshiena mu Bible to. Kadi bobu mbakahatuka natshi, ki hetu kutshitaba. Nudi bamona kutudi tuenda tualukila buludi aku anyi? Kadi lelu eu ki nunu kudikonka bua tshinyi katuena baheta ditabuluja. Tshidi ku ntshiotshi atshi, muanetu. Tshidi tshitukengela lelu eu nditabuluja dimpe dia tshiena kale dia Paulo Munsantu adi, ne Nyuma Muimpe wa mu Bible au mualukile tshiakabidi mu ditunga. Ki tshidi tshitukengela ntshiotshi atshi. Mpindieu. Nenku kuangatabu tshimanyinu tshia nyama wa luonji anyi dileta dia dina diende mu mushindu wa ne bakamuenzela tshimfuanyi. Tshimfuanyi atshi tshivua mbulongolodi bufuanangane menemene anu ne Ekleziya wa Katolike. Bavua bamuvuije bulongolodi ne benze tshimfuanyi tshia Ekleziya wa Katolike. Ekleziya wa ba-Metodiste ngudi tshimfuanyi tshiende, Ekleziya wa ba-Batiste, Ekleziya wa ba-Presbyterien, Ekleziya wa bena Mpenta, Ekleziya wa bena Tshijila, ba-Pelerin de la Saintete, anyi bana betu basanganyi. Yonso wakadivuija bulongolodi awu mutentula hoho ahu. Katshi katshivuaku mu Bible wa Nzambi to. Ntshia bushuwa. Malongolodi, badivuija malongolodi. Nzambi ngudi mulongolodi. Tshiangatayi nualukile nuye natshi too ne kule kuonso kunudi basuaku. Tangilayi Izalele, pavuaye uhatuka mu Ejipitu, ne ba Moaba bonso abu bimana kuaka, ne malu anu mudibu mafunda, balambula milambu, bioshelu muanda muteketa, muanda muteketa bi mikoko muanda muteketa, biamba bua dilua dia Kilisto, ngombe muanda muteketa, mulambu musukula. Anu muaba au mene, muprofete wende munene muimane muaba au, Balama, bua kuela Izalele mulawu. Nenku ki Izalele wowa, ki Moaba wowa, ditunga dinene. Ki bena Amola baba ne bonso abu, ditunga dinene, badilongolola hamue bu ditunga. Kadi Izalele uvua mutangalakangane mu mpata muonso amu ne musumba wa ntenta, bavua bena luendu ne benyi, benda bakebangana ne tshimenga tshivua tshilua, anu menemene ba kabayi basungulujangana bilondeshile mangumba to. Kadi tshiakenzabu ntshinyi? Bavua ne bimanyinu ne malu a kukema bibafila. Aba bobu kabavua nabi to. Nenku bavua bumvuile babanaka mukawu. Bintu abi bivua nyuma. Nzambi utu wangata muntu wende, kadi katu wangataku nyuma wende to. Wakangata Eliya, kadi nyuma wende wakalua Elisha. Bidimu nkama ya bungi hanyima, wakalua Yone Mubatiji, mudianjila kuamba tshiakabidi bua mu dituku dia ndekelu. Diabolo utu wangata muntu wende, kadi katu wangataku nyuma wende to. Mulongeshi umue umue wa malu a ntendelelu wakahisha Yesu Kristo bua bishima biende ne malu a kukema. Ne kuhangakananganayi nende ha mifundu au uvua wa tshihanshi menemene bua kuluayi kumuambilatshi nyuma umue umue au udi ne muoyo mene to ne mu mulongeshi wa butendeledi lelu eu mulongolola kudi Nzambi bua kuluayi kubuela mu dihila adi. Ke tshidi Bible muamba, bantu ba kale badianjila kulongolola dihila edi bua kukudimuna ngasa wa Mukalenge wetu mu masandi makole. Ntshia bushuwa menemene. Mu Yuda mvese muisatu wa Yuda nudi mua kutshiheta. Ntshia bushuwa. Monayi bintu bionso abi bikale bijadika muaba awu ne ki tshimanyinu tshia nyama wa luonji ntshiotshi atshi, ki muaba udi tshingowu awu. Hananku udi unyemakana eku ne eku muaba eu wamba ne, Ee, meme nenkuleja halua tshimanyinu tshia nyama wa luonji atshi. Wadimuka si ni ukadi mumane kutshiheta. Ne bobo badi natshi nanku awu abu nebanyokibue mu kahia ne soufre, bihongolola mu luhanza lua tshiji tshia Nzambi, bua kukengeshibua bu munya ne bufuku kashidi ne kashidi. Ntshintu tshia disu dikole. Mpindieu dihanduka diebe nedikale munyi? Nekulua tshikondo tshidi munkatshi mua kulua mpindieu mene. Monayi, ne mu bulongolodi budi buenda buya mpindieu, lekelayi nuheshe ku kantu kakese ka kukuatshisha naku diumvua dienu kaba aka mu bulongolodi budi buenda buhueka mushindu wabu. Kulualua tshikondo tshiakengelabi bua nuenu kuikala ba mu bulongolodi abu, bua tshianana kanuena mua kusumba anyi kusumbisha to, anyi kuikala ne tshimanyinu tshia dihambuka tshia ekeleziya atshi. Bikengela nuikala ba mu bulongolodi kampanda bua tshianana kanuena mua kusumba anyi kusumbisha to. Nenku telejayaku, nuenu badi bamanye tshidi bulelela abu. Ntshiena ngamba ne umukayi mu ekeleziya wenu to. Ntshiena ne bualu bubi bundi ngamba bua wenu, buenu nuenu anyi bua bidimba bienu nansha. Ndi ngamba bua tshimamuende wa bukalenga, kale wawaha, kavuijabu tshintu atshi bulongolodi, ne kutshienzabu ne, netuikale mua kuenza tshikampanda, netuikale mua kuenza tshikansanga. Ki kushikikabu kanungu kadi kayi mua kushituludibuaku, kadi Nzambi udi utshisunsula ne uhatula mu ekeleziya wende. Utu wenza misangu yonso anu nanku. Tangilayi mu luendu lua bana ba Izalele, bavua bakuatshisha mudilu, bavua bashala bufuku ne bufuku, dikunji dia kahia divua dilembelele ku mutu kuabu. Kadi diba dia munda munya anyi dia bufuku divua dikunji dia kahia adi diumuka nansha dikala diba kayi. Mpungi ivua idila ne Izalele uvua ujula tshitudilu ne wasa luendu uya, ne tshivua ndiba mundankulu ne ndiba ibidi wa mahingaja. Tshikondo tshionso tshivua kuatshi, bavua bajula tshitudilu balonda dikunji dia kahia adi. Ntshia bushuwa anyi? Bavua balonda kahia aku. Eh, Martin Luther hakamonaye kahia ka Nzambi kahatuka, Martin Luther wakahatuka wenda ulonda kahia aku hambelu ha tshiena Katolika. Kadi wakibaka muinshi amu ne wakavuija ekeleziya wende awu bulongolodi, kadi kakaheta mua kuya kumpala to. Kahia aku kakahatuka buludi, ne Wesley wakakamona, ne ke udi wasa luendu wenda ukalonda wawa. Tshia bushuwa, kahia ka Nzambi aku kakashiya Luther musomba. Hashisha katantshi aka, Wesley kuibakelayi muinshi muaku amu ekeleziya wa ba-Methodiste ba tshiena Wesley. Ki hashisha kulua ku Alexander Campbell, John Smith ne ba-Baptiste ne bikuabu bia nanku awu, ne Moody ne bonso abu. Hashisha katantshi aka, kubangabu kulua bena mishinga ne bumakana ne bakuata mashika. Hakafua baprofete ba kale abu ne bikuabu, musumba muhiamuhia eu kuluawu anu ne dilonga dia tulasa dia mu seminere tshianana. Ki hashisha katantshi aka, kuzabikabu bianza mu nsebela ne kutshitampakajabu ne bukoya. Ki nyuma muimpe kuhatukeyi, ne bena Mpenta kumumonabu ne ki boba yaya baba. Tshia bushuwa, kuhatukabu buludi, kushiyabu ba-Methodiste ne ba-Baptiste ne bikuabu. Mpindieu tshintu tshiatshitatshisha mu bualu abu, kadi bua kuuja Diyi dia Nzambi, bena Mpenta kudivuija bulongolodi ne bikale bakuata mashika ne balondi ba mishinga anu muvua bakuabu abu amu. Kadi tangilayi, kakuadiakuikalaku tshikuabu tshikondo tshia ekeleziya nansha. Tshikondo tshia ndekelu ntshikondo tshia ekeleziya wa Laodikiya, tshidi katshiyi ni nku mashika ni nku luya. Anu ntendelelu bungi bukumbana tshianana hadi mijiki imba ahu bua kuja maja babanda bahueka ne kajila ne hashisha kusomba hanshi balukila mu mabu ne bajana muena mutumba nabu. Tshidi tshitukengela lelu eu nditabuluja dia tshiena kala dia nyuma muimpe dia kahia dituma kudi Nzambi dia nuladika batua mpala hanshi nuela mbila munda munyi ne bufuku nudila miadi nutua mikemu ne nutungunuka bua mpekatu ya ba ha buloba nitubuelamu. Ntshia bushuwa kadi siki bobu abu Anu hoho ahu ki hatudi bafika ba tshivumvu. Nzambi muamba ne, Tshidi tshingendesha anu ku muoyi ne tshingenza bibi mu tshifu, ne nutuila anu mukana muanyi. Ke ekeleziya nya yaus, ekeleziya wa mishonyi mubengibua. Ekeleziya wa mishonyi mubengibua kumukila anu ku Mpenta too ne ku Luther. Kantu ne kantu ka tshiotshi atshi, ki mudi Diyi dia Nzambi diamba. Kadi mu yonso ya ku yoyi ekeleziya ayi, yeye muhatula musungula, muhatula mamiinu mu yonso wa ku yoyi, mu ba-Methodiste, mu ba-Baptiste, mu ba-Presbyterien, mu ba-Lutherien, monso amu, mu Katolike ne bonso abu, muhatula bashadila, muhatula tshisamba. Munemue emu anu abidi aa, inabanza mutekete uvua muladikane mu Louisville emu, muena Katolike, uhunga ne lufu. Meme kuyaku, ki nsaserdose kuambaye ne, Lukutukutus. Tshina tshintu etshi. Kadi bayende kuambaye ne, Shiya muaba, mulekela abuele. Meme kubuelamu, nenku bivua bimanye ne, mukaji au uvua ne tshia kufua mu dinda dia havua butshia. Meme munkatshi mua kumusambidila, tshikena kumona kubuayikatshi tshiamba ne, Emu mudi Mukalenga wamba. Ntshia bushuwa, dinda dia hakatshiabu, kumuambila bungi bua meba avua mua kuikala anu piopiopio diba divuaye mua kualukila kuenda kumbelu musangale. Kusekabu tshiotshi atshi bia badiombola. Kadi anu diba mene divua nyuma muimpe muamba adi, kualukilaye muenda musangala ne udi ne mubidi tumatuma lelu eu. Uvua muena Katolike. Bobu bavua bena Katolike. Bavua bena Katolike. Haudi uhete bukenke mu dihungila dikulukulu, lekelayi nuleje tshimuenenu mpindieu. Telejayi ne ntema, hashishe nenye buludi ku tshiena-bualu tshianyi. Tangilayi, mu dihungila dikulukulu, havua muhika usanganyibua ku buhika, ne hashishe muikale ne uvua musumbibue kuntu aku ku mushinga kampanda. Uvua ne tshia kukuatshila mfumuende au mudimu too ne ku tshidimu tshia budishikaminyi. Nenku pavua tshidimu tshia budishikaminyi tshilua, kuvua mpungi uvua wedibua. Nenku pavua muhika au kuntu aku, yeye ne bana bende ne mukajende ne bonso abu bajinga bua kualukila ku buloba buabu bua kale abu, bavua benda batua mikuma mu madimi amu, kadi benzejanganyi ba midimu ku bukole babatuta ne mununku ne munaka. Ki hashisha havua muakuidi wa tshibilu tshia disanka uvuilahu wenda wela mpungi, ne muakuidi au wela mpungi, ne muntu au uvua umvua mpungi au uvua mua kulekelela lukasu luenda hanshi, uvua mua kulekelela tshionso tshivuaye munkatshi mua kuenza atshi, utangila muenzejanganyi wa midimu ku bukole au mu mpala, wamba ne, Kuena mua kuntuta musangu mukuabu nansha umue to, ndi mudishikamina. Wasa luendu buludi nenku nyeye udi walukila kuabu wawa. Bua tshinyi? Kudi muadi wa mpungi wa tshibilu tshia disanka, kumvuyi muadi au ahu. Nenku ke evanjeliyo nyeye au. Tshibilu tshia disanka tshia ne wewe washadi mudishikamine ku mpekatu, udi mudishikamine ku bibidilu bionso bia bukoya ne bintu bidi ba ha buloba bahatula kaba aka mu dina dia ntendelelu, mu bukokeshi ne bua mishonyi ne bua katolike, muinshi mua tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Ntshia bushuwa, udi mudishikamina. Kabiena ne bikengela bua wewe kuikala nanku to. Kadi diba adi bu muntu au mua kubenga bua kuakidila atshi, diba adi muntu au bavua bamuangata muaba au baya nende ku dikunji dia ku tshioshelu tshia ekeleziya ne bamutua tshimanyinu, bamutubula disoso mu ditshi, nenku uvua ushala musadidi wa mfumuende au matuku ende onso a muoyi. Nenku udi ubenga bua kuitaba bukenke bua evanjelio hadiye uyishibua mu bukole bua nyuma muimpe ku Bible, udi mua kudituisha wewe muine tshitampi bua kueba kua tshiendelele ku uyaya. Amen. Mpindieu tangilayi kakuabu kantu kamuehela udi ne bua kufila ku lusa bua diamba dia diyi dingambi kukadi katantshi kakese aku adi bua muntu au. Kadi tangilayi kuneku, usesuisha ne basungula mena. Mpindieu tudi balenga ba Lutherien, ba Baptiste ne bakuabu ne bena Katolike. Mpindieu lekelayi nya kunudi nuenu bena tshijila bua katantshi kakese tshianana. Nwamonu anyi? Meme ntu ngitabuja tshijila. Udi ne tshia kuikala wa tshijila. Kakuyi tshijila, muntu nansha umue kakumonaku Nzambi nansha. Ki ntshijila tshianyi meme to, tshijila tshiende yeya. Ne meme tshiena ne tshindiku mua kuenza mu bualu abu to. Ntshidi yeye muenze buanyi meme. Ntshiena ngimana mu tshianyi sungasunga to, bualu tshiena mene natshi to. Ntshiena nansha nteta bua kutshiheta to. Tshiena nansha nteta bua kuikala nanku to. Udi uteta bua kukuata mukuatshila muanyi, Muanetu Branham? To, mukalenge. Meme ndi anu ndekelela tshianana, ndekele bua yeye ikala mukuata. Ntshia bushuwa, yeye ki udi mukuata. Shala wewe anu mufue. Ki tshionso tshikengela bua wewe kuenza. Ikala wewe mudilame anu mufue. Yeye neatungunuke ne kukuata. Yeye ngukadi mumane kukuata. Yeye wakakuata kuoku aku too ne muakambaye ne, Kuajiki. Atshi tshiakakosa bualu. Nzambi udi utulekela tutshienze muomumue. Nkujika. Kadi bena tshijila, nuenu ba-Nazareens ne ba-Pèlerins de la Sainteté mpindieu, nuavulukayi, muinshi mua bukole ne dihatuka dia mu ekeleziya wa Wesley anyi ekeleziya wa ba-Methodiste, hakavuijibua bulongolodi, nuenu bena tshijila bananga aba nuakahatuka kuamba ne, Tuetu netutungunuke ne tshijila. Sivua bilenga be! Nuenu kutungunuka anu ne tshikondo atshi, tshikondo tshia Philadelphia atshi, too ne muakafikatshi ku tshia Laodikiya. Kadi dibatiza dia Nyuma Muimpe hakalua di ne bimanyinu kualukilabi mu ekeleziya, nuenu kutshibikila ne ndiabulu, bualu bakakula mu miakulu ne bakitabuja bio bintu ebi, nuenu kuamba ne bivua bia diabulu. Ne hanuakenza tshiotshi atshi, sinuakahenda Nyuma Muimpe. Mmunyi mundi mua kuambila tshianza tshianyi ne, Ntshiena nebe dijinga? Hikalabi ne kudi balongeshi, sikudi diakula dia mu miakulu. Hikalabi ne kudi batangadiki, sikudi kabidi maha a diondoha. Munyi mudi kudikasa mua kuambila disu ne, Ntshiena nebe dijinga? Nwamonu anyi? Wewe hawikala mwana mulela kudi Nzambi, udi wenda ne witaba kantu ne kantu kadi Nzambi wamba ne nkimpe aku, ne wendela buludi mu bukenka. Hakakumbana diba bua ekeleziya kutentemukayi, Luther si wakatentemuka. Hakakumbana diba bua ekeleziya kunyungushayi tshianza tshiende, Wesley wakanyungusha tshianza atshi. Hakakumbana diba bua ekeleziya kuakuleyi, Mpentesi wakabuela mu tshialu. Atshi ntshia bushuwa. Kadi mpindieu monayi, nuenu nudi nuamba ne, Kadi tshifuanyikijilu, nudi nuamba ne, kudiku tshifuanyikijilu tshia tshiotshi atshi anyi? Eyo, mukalenge. Nudiku nujingulula ne Yudasa mpongoloki au, mufuilakanyi mulelela ne Kristo au, uvua muntu mutendeledi wa dikema anyi? Nukavua kubajingulula atshi anyi? Si bavua nende ne dieyemena dia bungi kudi bana betu abu mu mushindu wa ne wakashala too ne mulami wa tshibutshilu tshia ekeleziya. Ne Yudasa mpongoloki au wakabingishibua ku ditabuja, muikale muitabuje Mukalenge Yesu Kristo. Wakajidibua ku diyi. Ebelu 16 ku 16. Ndijinga kuamba ne, Yona Munsantu 16 ku 16, bajidila Tatu ku bulelela, diyi diebe mbulelela. Yeye uvua Diyi. Ne bobu bakahebua bukole bua kuya bukayisha evanjelio ne kuihata bademon ne kuondoha babedi. Yudasa mpongoloki au, Matayi dikumi, swakabadibua munkatshi muabu amu. Nenku kuhatukabu e kuyabu kihata bademon ne kuyishabu evanjelio mu mushindu wa ne, bangenza mpekatu bakanyingalala ne demon yakumuka. Ki kualukilabu benda batshionkomoka ne bela mbila ne bahitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka tshienza bu disangisha dikese dia mu tshitudilu dia bena tshijila. Ne Yudasa suvua anu nabu kalamandindi. Si ntshia bushuwa menemene muikale anu nabu. Kadi hakalua diba dia ne ki mpenta nyeye eu, Yudasa wakaleja tshivuayi. Ahu si ki hakaleja ekeleziya wa bena tshijila tshivuayi muaba au mene, ne kudimukabu e kuvilabu nyuma muimpe muine uvua ubalombola bua kubuelabu mu mayi matambe kuikala a ndondo au. Bobu kukudimuka buludi e kumuvilabu. Ndi mumanye ne badi ne dikolesha dia malu bungi tshianana. Meme ntshiena muena mpenta to, katshia ntshituku muikale wa mu bulongolodi bua bena mpenta to. Katshiahu ntu muimane hankatshi. Meme tshiena muena mpenta, Methodiste, Baptiste nansha. Meme ntu anu muena Kristo mu Bible awu. Kuajiki. Meme ndi ngitabuja tshidi Diyi diamba. Ne ntshiena mua kuvila diha dia diakula dia mu miakulu nansha. Meme mudivila, ne mvila dilongesha ne diha disonsola dikuabu dionso. Atshi ntshia bushuwa. Katshia tshituku mutuku tshia bana betu bena mpenta ha tshileji tshimuehele tshia diakula dia mu miakulu atshi nansha. Ntshiena ngenza kuatshi to. Mpindieu, abi bidi anu bimpe. Ikala batshitabuja mushindu awu. Atshi ntshibatangila, nuamonu's. Kadi bidi anu bimpe menemene. Meme, Paulo wakamba ne, Ndi musue bua nuenu bonso nuikale nuakula mu miakulu. Ndi musue kumona muntu ne muntu muikale shema shema ne Nzambi mushindu au. Bobu badi ne bintu bikuatakaja bungi tshianana, ditabuja dia mafi bungi tshianana. Badi bahatuka kuntu aku misangu ya bungi ne benza malu bu ne badi ne nyuma muimpe, bamba tshintu kampanda tshivua katshiyi diakula dia mu miakulu to. Nsombelu wabu ngudi mujadike ne tshivua ntshinyi. Kadi kudi ka-tshintu kalelela ne kashuwashuwala kenzeka anu bu ne kakuena bualu to diba dionso. Ee, bua tshinyi Diabolo kayi mufuanyine kuela hanshi tshishi tshia dielu ku ndobu tshia dijimija natshi diba, tshia tshikololu? Ntshia bushuwa ne mufuanyine kutshiela hanshi bua kuteta bua kuhangisha, muela hanshi tshintu tshimue tshimue atshi mu bena tshijila, muela hanshi tshintu tshimue tshimue atshi mu ba-Methodiste, wakela hanshi tshintu tshimue tshimue atshi mu dituku dia Luther, ne udi munkatshi mua kuela hanshi tshintu tshimue tshimue atshi lelu eu, ne ku bukole bua maha, dia diondo dia kudi Nzambi ne dia dijingulula, ke kuelayi hanshi tshintu tshimue tshimue atshi eku. Kadi tshifueba tshidi ne diumvuija kayi kuudi? Hikalabi ne wedi mua kuakuisha nyunyi, nyunyi idi yamba ne, Handi meme mona tshifueba, sikhiakudila mpoho ahu. Bimuma bia pome bia bitamba buimpe bidiku simpa buihi ne muaba udi tubuenga tusanganyibua ne udi bifueba bilembeleja. Ntshia bushuwa. Kadi nudi numona mudi nyuma mupanda buludi muaba eu. Ne Yesu wakatangila e kudianjila kumuena atshi mu ekeleziya wa Katolika mu dihatukamu, kuambeyi ne, Kanubikidi muntu nansha umue ne ntatu to. Kanuikadi nuenza diambulula didi kadiyi ne mushinga to, bintu bionso ebi. Katukeye e kuamba ne, Mpindieu nuadimukayi. Mufuilakanyi ne Kristo neikale mufuanangane menemene mu mushindu wa ne, neasesuishe too ne basungula mene, bu ne bivua mua kuenzeka. Tangila wewe muanetu, Virgo yakaya katuilangana ne Mukalenge ivua bungi kayi? Dikumi. Yonso ivua Virgo. Kujidila mbuena kuamba tshinyi? Mukezuka, wa tshijila, Virgo. Yoyi dikumi ivua Virgo. Itanu kayivua ne manyi mu miendu yayi to. Itanu ivua ne manyi mu miendu yayi. Itanu eyi ivua ya tshijila ne Virgo anu muvua eyi nunku eu amu. Kadi manyi adi aleja tshinyi mu Bible? Mutuatshiangatshile makelela dilolo, dilolo dia diabo buamu, nyuma, nyuma muimpe awu. Ivua midisukula ne misomba muaba awu, kadi ivua ne buowa ne mimanyine kule ne mpokolo uvua upongolola manyi awu. Nuamonus, midienze bulongolodi kadi kusomba, nenku siki yoyi ayi ya tshivumvu. Ki kuvua tshikondo tshia ekeleziya tshiya nkoko aku. Mpindiewu, mpindiewu tukadi tukafika ku tshimanyinu tshia Nzambi. Ndi ne tusunsa 30 bu Mukalenge mua kuangisha. Mpindiewu ndi musue bua nubulule pamue nanyi diambedi bua kujandula muditshi tshia mushinga munene tshimanyinu tshia Nzambi etshi. Vulukayi tshidi tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Ki nkominisme nansha. Tshimanyinu tshia nyama wa luonji tshidi tshifumina ku Lomo ha buloba bujima. Tshiena Katolike hamue ne tshiena Mishonyi mbikadisuikilamu ntendelelu mu dienza bulongolodi, ne buobu abu nebikale mua kusanga ma-ekeleziya mu mushindu wa ne, nebikengele bua ekeleziya ne ekeleziya yonso inamine tshiotshi tshintu atshi. Yetu idi kayiyi isungulujangana bilondeshile mangumba eyi mmisakibue ku luseke. Ntshia bushuwa. Buakabuluibua nshapita wa tshitema mpindieu. Tubalayi kaba aka ne ntema yonso bua katantshi kakese tshianana, bu Nzambi mua kuanyisha, bua tumone tshidiye muambe mu Diyi diende mpindieu. Wa, wa Buakabuluibua ne mvense muinayi. Telejayi etshi. Ne bakabatumina diyi hakamonabu bihuhu bihongolodibua, bua ne kabenzedi bisosa bibi anyi mitshi anyi tshintu tshibishi tshionso anyi mutshikana wonso, anu bantu badi kabayi ne tshimanyinu tshia Nzambi ha mpala habo abu. Havua bihuhu ne tshiakulua, tshintu tshimuele tshivua tshikubibua ngaba bavua batuibua tshitampi mu bukalenge bua Nzambi. Etshi ntshilumbuluidi bua kukenketa padi bantu ne ku bunzambi mua kunkuatshisha mu katantshi kakese ne tutshijadikile ku diyi dia Mukalenge ne etshi ke tshikondo tshia dituibua dia tshitampi dia muaba ne aba badi batshibenga kakuena tshinga tshintu tshidi tshishala to anu dinyoka dia tshiendelele. Mpindieu netuye mu dihungila dikulukulu. Nenku tuyayaha nunku bunene mua kusua mu mukanda wa Yehezekele, bunene mua kusua ne tubalayi bua katantshi mu Yehezekele tshitema. Mpindieu ku dikuatshisha dia Nzambi mpindieu yeye atukuatshishaku. Nenku sombayi bua dilongesha anu bua tususa 30 tshianana tudi tulonda etu bu Nzambi mua kuanyisha. Mpindieu etshi ntshitangila nufundayi atshi Yehezekele tshitema. Etshi ntshitangila tshintu tshia kumpala tshivua tshikengela bua tuetu kusombesha mpindieu tshitampi tshia Nzambi ntshinyi? Kanunayiku nuela meji ntshifuane kuela tshia mushinga munene anyi? Bible ndiyi dimpe ku buenu nuenu anyi? Mpindieu ndi mumanye ne nudi ne atshi nanku aba badi bamba ne, kunemekela kua dituku dia Nsabatu kadi kakuena ku katoba nansha kamue ka mufundu bua kutua tshinyama ku mikolo to mu dihungila dihiadihia. Tujandulayi aku tshidi tshitampi tshia Nzambi mu bushuwa bua bualu. Bululayi mu Efeso inayi ku 30, inayi ku 31 ku 13. Tshifundayi. Efeso inayi ku 30 udi wamba ne, Kanubungamiji nyuma muimpe wa Nzambi to, unudi batuibue nende tshitampi to ne ku dituku dia buhikudi buenu. Mpindieu kutua tshitampi kudi kumvuija tshinyi? Kutua kua tshitampi ntshimanyinu tshia dioya, ntshia bushuwa anyi? Ee, nukadi bamona muhayi wa bintu wa ku kawulu hadiye uhaya bintu mu makadi kanyi? Neahatuka ne neateke bungi kampanda emu ne bungi kampanda emu mu kontonyi udi ulua utaha mu disu. Nenku etshio tshikale tshitenkakana ndambu, tshikale tshinyungakana to ntshiakubikanga to bikengela ubisasulula ne ubienzulula tshintu tshidi tshilonda neateta bua kubihayi tshiakabidi neenza tshiotshi etshi bibi mukontonyi ulua mbibi enzulula ne tshiotshi atshi ke tshidi nzambi wenza ne ekeleziya wenda ntanta yonso bule yewu ni uhaye ne uyaye mu diulu udi wangata bionso abi bua kuya nabi mana ye batuartawo tshintu tshikuabu tshionso tshiudi mua kuhaya mu ekeleziya wewe udi uteta bua kutshiangata kuya natshi nzambi udi anu utshihisha kuena mudilongolola bua dituba dia tshitampi to Kadi adi Nzambi umona muntu ne nyuma munyongama, mutshibuluka, ne meji matoke mu muoyi, mutua binu ku tshioshelu, Nzambi udi umukangila tshiibi tshia malu a ha buloba ne umutua tshitampi munda amu ne dibatiza dia nyuma muimpe didi dishala to ne halua Yesu, kakuyi kumukila ku ditabuluja to ne ku dikuabu to, kadi to ne ku dituku dia buhikudi buenu. Kadi dikadikadi tshibi atshi tshikangibua ne tshitampi tshia bukalenge tshituibahu kadiena mua kukangudibua kabidi to to ne hadidi dikafika kuadi kua ndekelu kuyayadi. Ne muntu yonso udi muledibue tshiakabidi ne mutuibue tshitampi mu bukalenge bua Nzambi katshiena kabidi ne dijinga dia malu a ha buloba to to ne ku dituku dia mubueja Yesu Kristo mu bukalenga. Hananku, wewe ni lutatu kadi wamba muji ni nyuma muimpe, wikale wa mu ekeleziya wa ba-metodiste, ekeleziya wa ba-baptiste, ekeleziya wa bena mpente, wikale muele mbila, muakule mu miakulu, mubatijibue tshiadi hanshi tshiadi mulu, mumiaminyibue mayi. Wewe mutungunuka ne kuikala ne ntatu ya mushindu au, mbimpe walukile utangile dihaya dia bintu adi. Ntshia bushuwa, udi wangata bintu bihitehite bungi, bidi bitamba kutenkakana, bitamba kunyungakana. Nzambi kakupita tshitampi mushindu au nansha. Hadi lutete lua ble lumata mu buloba, nansha biobi ne lutete lua ble alu lolu lufu mu lolu amu, kaluena mua kuhatula mpuhu to, nansha bia munyi. Lutete lua ble ne lukuama ne lutete lua ble tshia bushuwa ne bu tshintu kana tshionso etshi. Nenku ikala bini tudi bakunyibua dimiinu dia Nzambi didi kadiyi dibola adi, munyi mudidi mua kuhatula tshinga tshintu tshidi katshiyi muoyo wa ku muoyo wa Kilisto? Nyuma Muimpe ulombola ekeleziya udi umulombola mu bukole bua dibika dia ku lufu dia Yesu Kilisto, ne wewe udi mutuibue tshitampi too ne ku dituku dia buhikudi. Atshi m'Bible. Kanubungamiji Nyuma Muimpe wa Nzambi to, unudi batuibue nende tshitampi too ne ku dituku dia buhikudi buenu. Efeso inayi ku 30. Mpindieu, kumpala mene kua Nyuma Muimpe kuluayi, yeye mutuibue tshitampi kumpala mene kua tshikondo tshia ba bisamba bia bende kubangatshi, mutuibue tshitampi muinshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo abi, tuvua ne dizola bua kutshiumvuija kale wawa muinshi mua tshikondo amu. Yeye wakatungunuka ne kubatuala katshia ku Abrahama, Izaka, Yakobo, Davidi ne bonso ba tshikondo tshionso tshia midima tshivuabu natshi mu matuku a Akaba too ne ku Solomo ne bakuabu. Too ne muakalua tshikuhatuka mu ngikadilu wa tshivumvu au. Kadi anu pabuihi ne kuoyayi tshihungu atshi, ye kuhesha Bena Yuda nkayabu ngikadilu munene mulenga wa Nyuma Muimpe ne, Kanuyi mu njila wa ba bisamba bia bende to, kadi nuye kudi mikoko mijimine ya Izalele. Muomu anyi? Yeye wakalua kudi bakuabu, kadi bakuabu kabakamuakidila to. Kadi bonso bakamuakidila, wakabahesha bukole bua kuluabu bana ba Nzambi, kuambaye ne, Ndi mbahesha muoyo wa tshiendelele. Muoyo wa tshiendelele udi ufuma ku muaku wa tshiena-Ngelika zoe. Zoe ngowu muoyo au. Zoe muoyo wa Nzambi. Nenku wewe ne muoyo wa Nzambi musombele munda muebe, udi uhatula nsombelu wa dipona dia Nzambi, anu mudibi bulelela ne meme ndi muimane mu tshiambilu emu. Nenku muntu udi nawu awu kena mua kubutuka to, anu mudi Nzambi kayi mua kubutukamu, bualu Nzambi udi munda mua muntu awu. Amen. Eu udi uteleja meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma, udi ne muoyo wa kashidi, ne kakulua mu dihila nansha, kadi udi ne muoyo wa kashidi. Eu udi udia mubidi wanyi ne unua mashi anyi, nemubishe ku lufu ku dituku dia ndekelu. Ke diyi dienda ndiodi adi. Busambi kayihu bua muena kuitabuja sue, ne ndihila kayi bua aba badi babenga bua kuendela mu bukenka? Kudi kuenda kuenza luya, ki muomu anyi? Eyowa, tshidi tshimpe buenu nuenu. Monayi, anji monayibi etshi ni ntshilelela. Muanetu, tudi bafuanyine kutshiangata ku mufundu ne ku mufundu, ku lumingu ne ku lumingu, ku lumingu ne ku lumingu, ne kushala ha tshiotshi etshi to tshiena-bualu tshimue tshimue atshi munda mua tshidimu tshijima. Katuyi anu tutshihatula mu Bible to tshiotshi tshionso, kadi bikale anu ha tshintu tshimue tshimue atshi. Mpindieu, anu bua kantu kakese tshianana ka dibanga naku muaba eu, netualukile hanyima bua kujandula tshidi dibenga dia dibatiza dia Nyuma Muimpe diumvuija buenu nuenu. Tshiakumvuija tshivua bobu mu dituku adi. Mpindieu mu Yehezekele nshapita wa tshitema, muprofete wakamona Yelushalema. Mpindieu vulukayi, tudi munkatshi mua kuakuila tshiakabidi mu muaba au, bena Yuda, anu pabuipi menemene ne ku ndekelu kuabu. Mpindieu tudi mu ba bisamba bia bende ku ndekelu kuabu, pashishe netubuele mu bukalenge bua bidimu tshinunu. Eyo, kadi tangilayi mpindieu, nukadi nujikija bualu bua bena Yuda mpindieu. Muprofete udi udianjila kutshimona. Etshi tshitshidi anu bidimu lukama, bidimu bitue ku nkama muanda mukulu kumpala kua dilua dia Mukalenga, ne tshiakambibua mu tshiprofete kudi muprofete. Mpindieu telejayi aku ne ntema hatudi tubala aha. Wakela kabidi lubila mu matshi anyi ne diyi dikole, wamba ne, Semeja ha buihi aba badi ne bujitu bua tshimenga, ne muntu yonso muikale ne tshiamu tshiende tshia dishibeyangana natshi anyi tshiamu tshia dibutulangana natshi ku tshianza. Mpindieu tangilayi ne ntema mpindieu hatudi tubala aha. Nenku monayi, bantu basambombo bakafumina ku tshibi tshia ku mutu tshidi tshisanganyibua lua ku nord, ne muntu yonso ne tshiamu tshia dishibeyangana natshi mu tshianza, ne muntu au munkatshi muabu muvuale bilamba bitoke, muvuale bilamba bia lina, muikale ne kalondo ka mayi a mukanda ka mufundi ku luseke luende, ne bakabuela ne bakimana kumpala ku luseke lua tshioshelu tshia tshiamu tshia mitaku. Nenku butumbi bua Mukalenge Nzambi wa Izalele buakabanda e kumuka kuvua mukeluba kuakadiyaku kuyabu ku tshibueledi tshia nzubu. Yeye wakela diyi ubikila muntu uvua muvuale bilamba bia lina au uvua ne kalondo ka mayi a mukanda ka mufundi ku luseke luende au. Telejayi! Ke Mukalenge kumuambilaye ne, Hitshila munkatshi mua tshimenga, munkatshi mua Yelushalema, tshitumina Yelushalema. Utua tshitampi ha mpala ha bantu badi bahumuna ne badila bua binyangu bidi bienjibua munkatshi muatshi. Ne hashisha kudi bakuabo abu kubambilai mu matshi anyi ne, Ndayi hanyima habo, nuhitshile mu tshimenga amu ne nututa, ne mesu enu kaedianganyi hanyima anyi kaikadi ne lusa nansha. Nushihe, nubutule bakulumpe ne bana ne bansongakaji, bana batekete ne bakaji, kadi kanusemenyi ha buihi ne hadi muntu nansha umue udi ne tshimanyinu nansha. Nenku yeye wakabangila ku muaba wa tshijila. Nenku kubangila kudi bakulu ba ku bantu bavua kumpala kua nzubu aku. Mpindieu tangilayi muprofete au mu nyuma, muambuibue mu butumbi. Nzambi kuambaye ne, Nenkuleje mungakosa bualu abu ne bena Yuda kumpala kua kulua kudi ba bisamba bia bende. Balayi mvensa au anyi nshapita udi mu tshidianjidila au. Mpindieu hakafikaye muntu amu kuambaye ne, Meme kumona, diambedi wakamona mpekatu mu tshimenga amu muvuaye kayi kumuanji kumumona katshia konso aku to, nenku kumona Yelushalema. Mpindieu vulukayi ne, tshivua tshilongoluela anu bena Yuda nkayabu, ki mba bisamba bia bende to. Bena Yuda ne tshimenga tshiabu tshikulu Yelushalema, anu muvuabi makelela dilolo amu, tuvua batshilongolole bena Mishonyi. Mpindieu dilolo edi tshidi bua bena Yuda. Yeye kuamba ne, Hitshilayi mu tshimenga amu. Ke bantu balualua aba, bikale ne biamu bia dishibeyangana nabi mu bianza, baye bua kashibayabu bintu bionso mu tshimenga amu. Yeye kuamba ne, Mpindieu anji indilayi kasunsa kamue tshianana. Ki muomu amu kuhatukamu muntu muvuale bilamba bitoka. Tuanjayi kuimana bua katantshi kakese tshianana, muvuale bilamba bitoka, buakana, tshijila. Muvuale bilamba bitoka, uvua ne kalondo ka mayi a mukanda ku luseke luende. Yeye ne anji hitshila mu tshimenga diambedi kumpala kua kuluabu, utua tshimanyinu ha mpala, tshimanyinu ha mpala ha muntu yonso mulume, mukaji, muana wa balume ne muana wa bakaji mu tshimenga amu. Udi uhuma ne udila muadi bua tshinyangu tshidi tshienjibue mu tshimenga bua mpekatu ya bantu, kubatua tshimanyinu. Kihashisha, hanyima ha yeye mumane kujikija ne mutua tshimanyinu, yeye kualukila ne kuamba ne, Tshienjibu. Hashishe yeye kutuma bantu abu wamba ne, Ndayi ne kanulaminyinyi tshintu nansha tshimue to, kadi nushibeyi nubutule tshionso tshidi katshiyi tshitua tshimanyinu. Tangila kuneku wewe muanetu, mutuanganyi wa tshimanyinu au kavua munga muntu to anu nyuma muimpe. Nenku monayi, bu yeye mua kulua mu Jeffersonville dilolo edi, mu Branham Tabernacle, anyi mu tabernacle mukuabu kana yonso eu mu tshimenga emu, anyi ekeleziya mukuabu kana yonso eu, nganyi udi mufuanyine kutua tshimanyinu? Uvua ne meji matoke menemene ne wa kueyemena kumpala kua Nzambi mu mushindu wa udila ne wela mbila ne usambila munya ne bufuku bua mpekatu wa tshimenga. Ntshifuanyine kuenza tshinyi ha bayishi badi balekela bakaji babu bahatuka bavuala bilamba bia diowa nabi mayi ne badiolola mutu ha tulu ne babanda bahueka ne misesu tshibi bimba mu korale ne badilaba bilabu ne benza malu bu ba Izabela aba ne hadi balume hambelu ahu banua mfuanka ne banua mala ne benza bintu bia lukutukutu ne banaya tuarte tua mfranga ne bikuabu bionso ne badi benza malu bu ne bualu ki mbubatangile to, baya ku didia dinene kampanda dia badiangana ne nzolo ya bibemba anyi fete mu muaba kampanda, bashala kumbelu mu disatu dilolo munkatshi mua kubandila televizion pamutu wa kuya mu disangisha dia milombu. Mu tshikondo tshia muvu wa luya, bakanga ekeleziya bua masangisha. Tshidi mufuanyine kutua tshitampi ntshinyi? Tshidi tshitukengela dilolo edi nkukuata butangadiki bua bungi bua mu Hollywood ebu, kubuela hanshi ne kuheta ditabuluja dia tshiena kala dituma kudi Nzambi. Balume ne bakaji badi baya katumina ku tshioshelu ne kulekela dilabulangana dia ku bianza edi ne diela dia bianza mulu ne dibamiamina dia mayi ne dibabatiza dia tshiadi hanshi tshiadi mulu ne tubintu tukuabu tuonso tua kuisu kuisu ne tusumbu etu ne kuya ku nyuma mulelela munyongama mu tshibuluka mudi mpekatu amu kusambakajabi kadi kukutula mbila mikole ya tshiena kala ya muana udi ufuma ku diledibua ayi. Amen. Wa mushindu au ki udi uheta nyuma muimpe. Tshia bushuwa. Nansha bobu bikale ba Metodiste, ba Baptiste anyi bena Katolike anyi tshionso tshidibu atshi, hadibu baya kumpala kua tshioshelu aku badila miadi munya ne bufuku ne, Eyi Mukalenga Nzambi, anji tangila kunu mpekatu ya tshimenga etshi, muoyo wanyi kawena mua kuikalaku ne dikisha to, ntshiena mua kuikalaku ne dikisha to, Mukalenga, ha kumona mudi bintu ebi bienzekemu. Eyi Nzambi, enzaku tshintu kampanda. Tutumina ku ditabuluja dia tshiena kala. Wewe usudi mufika ha buhi ne kuheta nyuma muimpe diba adi, muanetu. Kadi wewe usemenaku ne bualu nyawu udi mutuhika muye mulu mualukile, anyi ne bualu nyawu wajimaja ku mijiki, anyi ne bualu wenji tshintu tshikuabu kampanda, ne wendi unyunguluka ne utonoka bu ne bualu abu ki mbukutangila, ne ulehesha mishiku ne ukokangana, ne ukashala wa mu ekeleziya ne wenda utuhika ku muaba ne ku muaba, atshi si tshidi tshileja ne katshia kutuku muanji kuheta tshintu nansha tshimue to anu kuine kuonso aku. Muanetu, atshi, atshi si mbuanga buimpe bukole, kadi bobu abu si ki bua kuakaja bimpe. Ntshia bushuwa se, eyo Mukalenge. Ne tshinuhatula hambelu, kakuyi muntu nansha umue wa butekete munkatshi muenu to. Bu Mose, ndi musue kutaha ku disu mu kashete kende ka manga aku, kadi nuenu, uvua muhatuka ne bantu miliyo ibidi kuntu aku, nudiku basue kutaha disu mu kashete ka manga ka Mose, tshivua natshi anyi? Bantu bakulakaje bonso abu ne nkama ya bana bakese bavua baledibue dilolo dionso, ne bantu batshibukila hanshi ne babedi. Kadi hakahatukeye munda mua bidimu 40 amu, kamuakikalaku muntu nansha umue wa butekete munkatshi muabu to. Bamue ba kunudi nuenu bangangabuka badi basomba kaba aka dilolo edi aba, kanuenayiku basue kumona mu kashete kende ka manga anyi? Tuanjayibi kumutaha disu bua kumona ne ntshinyi tshidimu. Mpindieu tangilayi hanyima, bitujandula. Meme ndi Mukalenge udi ukuondoha. Kuajiki. Amen. Ki tshivua ku ntshiotshi atshi. Meme ndi Mukalenge udi ukuondoha. Wamba ne nekuikale muana waledibua. Meme ndi Mukalenge udi ukuondoha. Udi ne disama dia bisulusulu. Meme ndi Mukalenge udi ukuondoha. Ki kabeji kamuhela ka buanka bua mua kuheshangana nkoku aku. Ki kamuhela kavua kamukengela. Ki kamuhela kavua inaku. Ki tshivua Nzambi umuhesha. Mu bushuwa bua bualu lelu eu, ka tuetu katuena tuitabuja atshi to. To atshi. Nzambi katuku ushintuluka nansha. Yeye udi umue umue au. Ikala ne nyuma eu wenza bintu bia lukutukutu mushindu udi bantu benza lelu eu eu mu dina dia buena Kristo, muendesha Nzambi ku muoyo mu tshifu tshiende kale wawa. Ikala ne tshivua ntshinyangu bua bantu kuenza nanku au, si ntshinyangu lelu eu. Yesu Kristo umue umue au makelela lelu to ne kashidi. Ka ngavu kumvua buena Nzambi buombuedi. Monayi, nda eku, muakambeyi, uhitshile mu tshimenga amu, utua tshimanyinu aba badi bahuma ne badila miadi bua tshinyangu tshidi tshienjibua mu tshimenga emu. Kihashishe kuambeyi ne, hanyima ha wewe muenza atshi, kulekelelayi bantu bavua ne biamu bia dishibiyangana nabi ebi, kikuyabu ne kushebeyabu bintu bionso. Mpindieu, wewe mulongi wa malu malonda, anji indila ku kakese. Yesu wakalua mu mubidi, Nzambi mumueneshibue mu mubidi. Nzambi uvua munda mua Kristo, uhungisha ba ha buloba ne yeye muine. Nenku hakaluaye mu mubidi ahu, wakaya eku ne eku wenda ulongesha. Bakamubikila ne, Belzebula, muena lubuku. Bakamueluluila bua diledibua diende ne bikuabu bionso. Bakamubenga, bakamukuha hambelu. Kuambaye ne, Eu yonso wakula bibi bua Muana wa muntu au, nebamufuile tshilusa. Kadi eu wadinga wakula bibi bua Nyuma Muimpe au, kabadiakumufuila tshilusa to, ni mu etshi tshikondo ni mu tshikondo tshitshilualua. Ye kusangisha hamue ndambu mukese wa bena Yuda, kakaya kudi ba bisamba bia bende to. Ye wakaya kudi bena Yuda, uvua mutumibue kudi bena Yuda, katshivua tshihungu tshia ba bisamba bia bende to. Kandeyi ka ndekelu kavua munkatshi mua kutema mu tshikondo tshia bena Yuda, ke kuyayi kuoku aku. Nenku kuvua bantu bakese bakamuakidila, bavua babikidibue bua kuhatukabu. Anu menemene mudibi lelu eu emu, anu muvua Nyuma Muimpe munkatshi mua kuakuila mu Yesu Kristo mubabikile bua kuhatuka musangu au, ke mudi kabidi Nyuma Muimpe munkatshi mua kuakuila mu Yesu Kristo ubabikila bua kuhatuka lelu eu. Bavua bitabuja tshitamba mfukilu, bavua batangila mulombodi wabu, bavua bamutangila, bavua bamanye ne yeye nguvua mfumu wa baprofete, bavua bamanye tshionso tshivuaye tshivuaye wakula, Nzambi uvua utshishindika ne wamba ne tshivua bulelela. Bavua bamanye ne bavua ne bulelela, bavua bamanye uvuabu bitabuja, ne bakatungunuka ne kuya ne Yesu. Hashishe kumuhohelabu ha nkulusa, kuambaye ne, Tatu, bafuila ku lusa, ki mbamanye nansha tshidibu benza atshi to. Kadi hakalua dituku dia Mpenta mu kabujima, kuvua musumba wa tu-bantu tukese tudila miadi, tuela mbila ne tutungunuka anu nanku. Kadi hakalua dituku dia Mpenta mu kabujima, diakamue ku nsaserdose wenda ubanda ne musesu, muikale ne kashete ka tumampa tua kosher, kashete ka komunyo, kuambaye ne, Hatulaku ludimi mpindieu, kadi meme ninue mvinyo anyi? Lukutukutu nanyi we! Kulua muyishi wa bena mishonyi wenda ubanda ne njila wamba ne, Nituangata tshianza tshia bunyana ne kuangata ngondo isambombo ya dikandika anyi? Ha! Lukutukutus! Ninkumiamina mayi, ninkubatiza, ninkumusha mushindu kampanda, ninkubueja mu ekeleziya, nkuela muoyo ku tshianza wa bunyana anyi? Lukutukutus! Kadi hakalua dituku dia Mpenta mu kabujima, diakamue kuakafuma mu diulu bu tshihehele tshikole tshia tshivuma, ne tshiakuuja nzubu mujima muvuabu basombela. Ndimi mihanduluke yakikila ha mutu habu, mifuanangane ne kahia. Bakabanga kukukumina ne kuzazabala ne kumatshanta ne kutuila mata ne kutungunuka nanku awu. Wewe udi wamba ne, Nansha meme si ninkujadikila tshi mu Bible. Eyowa, si Mukalenge. Udi musue kungambila ne, ki tshiakenzabu anyi? Ki tshidi Bible muamba. Nuvua bamanye ne Yeshayi wakamba tshiprofete anyi? Indilayi nubadile ku katshintu kakese mu Yeshayi emu, katantshi kakese tshianana. Yeshayi, nshapita 24, kubangila ku verse 10. Bualu mesa onso muula tente ne bilushi, wakula bua dituku edi ne bukoya mu mushindu wa ne kakuena muaba mukezuka nansha umue to. Muanetu, hikalabi ne atshi katshivua tshimfuanyi tshia bena Yudase. Nganyi walongeshayi dimanya, ne nganyi wafikishayi ku diumvua dilongesha? Tudi munkatshi mua kuakula bua dilongesha dilolo edi. Aba badibu balekesha mabela ne badibu bumusha ku mabela. Bualu bidi ne tshia kuikala kanungu ha kanungu, kanungu ha kanungu, mulongo ha mulongo, mulongo ha mulongo. Ke mushindu udi evanjeliyo ulua, kumukila ku Genese too ne ku Buakabuluibua. Bualu ku mishiku idi ikukumina ne mu muakulu mukuabu mungakula ne tshisamba etshi, ne dikisha ndiodi edi, ditalala dimvua muamba ne nedilua adi, ne bua bionso ebi kabavua mua kumvua to, kadi ne bumuka baya benda bakuha mitu. Ki bualu mbuobu abu ski tshidiyi muamba, atshi ke tshivua diyi dianyi meme to, atshi ndiyi dienda. Wewe dishintulula si wikale ne mushindu, kadiena mua kushintuludibua to. Muamba ne kanungu ha kanungu, mulongo ha mulongo, ndambu aha, ndambu haha. Evanjelio yonso mu kabujima udi ne tshia kuyishibua. Evanjelio mu kabujima udi ne tshia kutuadijila muaba eu, ne bobo bakamuyisha, ne hakayishabu, bukole bua Nyuma Muimpe buakalua, ne bena Yuda bavua belulula Yesu abu, kadi bakaseka bamba ne, Ha-ha-ha, bantu aba mbula tente ne mvinyo muhia-muhia. Bakatua tshitampi kukuabu kua diya kua tshiendelela. Bakamba ne, Bua tshinyi bidi ne tudi mua kumvua mu muakulu wetu sungasunga bienzedi bia kukema bidibu bamba? Mona se, bantu aba si mbula tente ne mvinyo muhia-muhia. Ha-ha-ha, kusekabu ne kusekabu. Ki Petelo, munsantu mukese mubunguluki wa malaba awu, muyishi wa muimanyine ha mushete wa nsabanga awu, pamuenzela tshibumba tshia mushete wa nsabanga, umba utuhikilahu kuambeyi ne, Nuenu bantu ba mu Yudaya, nuenu badi basombele mu Yelushalema, etshi tshimanyibue kunudi, ne telejayi di dia mukana muanyi. Kadi etshi ntshiakamba kudi muprofete Yoela, Bantu aba ki mbula tente ne vinyo muhia-muhia to munudi nuenu nudishinkilamu, bualu tudi ha diba tshitema dia dituku. Kadi etshi ki tshiotshi atshi. Ye kufunkuna mu Bible. Ntu nkadi misangu yonso nmuambamba ne, Hikalabi ne etshi ki ntshiotshi atshi to, ninshala ne mulama etshi to ne halua tshiotshi atshi. Hikala ku tshintu kampanda tshishilangane. Tshia bushuwa, kuambaye ne, Etshi ntshiakamba kudi muprofete Yoela, nebienzeke mu matuku a ndekelu, bidimu 2000 bia ndekelu, bidimu 2000 bia kumpala, bakabutula buloba ku mayi, bidimu 2000 bibidi, Kilisto kuluaye, mu bidimu 2000 bia ndekelu, nengitshikije nyuma wanyi. Aleluya! Ki ne nindongesha ndambu wa bayishi ne ntuma ndambu wa bansaserdose to, kadi nengitshikije nyuma wanyi ufumina mu diulu. Bana benu balela balume ne bakaji nebambe biprofeta. Ha basadidi banyi balume ne bakaji nengitshikije nyuma wanyi, ne bobu nebambe biprofeta. Nendeje bimanyinu muulu mu maulu ne hanshi ha buloba. Ki tshivua tshi atshi ki tshivua dibanjija. Kadi bena Yuda abu kusekabu ne kueluluilabu ne kuambabu ne, Mbula tente ne vinyo muhiamuhia. Atshi kutua tshitampi kukuabu kua diya kua tshiendelela. Mu tshidimu tshia 36 tshia bikondo bietu ebi, dilua dia Tito mu kuhueka kuenda kua ufumina ku tshituha atshi, Yelushalema uvua munyungulukila kudi biluilu. Nenku nudi bamanye tshiakenzeka anyi? Bena Yuda bakamba ne, Mpindieu netualukile ku nzubu wa mukalenge. Kadi aba bavua badimuije ne buujibua tente ne nyuma muimpe. Bu muakamba Josephe ne, bantu badi ba minyinyi ya bantu abu, nutu nudia mubidi wa Yesu wa ku Nazaleta. Yeye ne, bakasokoka mubidi wende ne ki utubu badia au. Tshivuabu badia tshivua mesa a Mukalenga. Kuambaye ne bobu musumba wa bantu au kale wawa ne babuludianganyi abu. Nuvua bamanye ne bantu abu kale wawa bakabikidibua ne mbabuludianganyi anyi? Nutu bamanye nanku anyi? Nudi bamanye tshidi muabuludianganyi anyi? Muntu kampanda udi muhala. Eyowa, tangilayi Paulo Munsantu. Mpindieu nuenu aba, nuenu ba-Batiste nutu bananga kuamba ne, Paulo Munsantu, ka, meme ndi mumuitabuje. Nuenu bena Katolike nutu nuamba ne, ka, Paulo Munsantu. Ne nutua mishiku ku abidi anyi asatu a ku makasenda, mpingu idi mu Lomo momo yaya. Paulo Munsantu, eyowa, Mukalenge. Monayi tshiakamba Paulo Munsantu havuaye kumpala kua Agripa. Wakamba ne, mu mushindu udibu babikila ne ndihambuka au, munsantu mubunguluki wa malaba, ke mushindu undi nkukuila Nzambi. Amen. Mvua kujinga kuingikala mutuangaji nende bianza, mvua mufanyina kuamba ne, ndi ngitabuja mushindu umue wa Paul. Haleluya! Eyowa, Mukalenge, tshintu anu tshimue tshimue atshi, bidimu tshinunu ne nkama tshitema bikadi bihita Paul. Ntshitshidi ngitabuja anu tshintu tshimue tshimue atshi. Ntshitshidi anu ne nyuma muimpa, bimanyinu bimue bimue abi, malu a kukema amue amue awu, bionso anu bimue bimue abi, bitshikala anu katshia biatungunuka, nyuma muimpe umue umue awu, batungunuka anu ne kutuibua tshitampi too ne diba kayi? Ku dituku dia buhikudi. Evanjelio eu neayishibua. Tshinyi? Evanjelio. Evanjelio ntshinyi? Ki anu diyi nkayadi to. Paulo wakamba ne, Evanjelio mulue kutudi, ki nganu mu diyi nkayadi to, kadi ku bukole ne dileja dia hatoka dia nyuma muimpe nkudi evanjelio mulue. Paulo muamba ne, Katshia ntshituku ngulue ne dilonga kampanda dia tulasa dia seminere nansha, mulue muikale nshindumuna miaku ya tuyayi tukamona, bua luhandu luenu kuikala lushindamene ha miaku ya ditambisha ne mishiku ya isankishangana, ne musambu kampanda wa tutumbishayi mulohu, anyi tuitabayi wa bapostolo, anyi tshintu tshia mushindu au to. Ntshituku mulue kunudi nanku au to. Kadi ntu mufika kunudi mumanye tshintu anu tshimuehele, bukole bua dibika dia ku lufu dia Yesu Kristo ne dileja dia hatoka dia nyuma muimpe. Aleluya! Nzambi atuheshe kuba ba Paul bikale kabayiku mua kudiangana mukana to, kadi batshiadija muaba au kabayiku kabayiku bavuala gants ya seminaire to. Amen. Tshimanyinu tshia Nzambi. Amen. Mpindieu tudi ne diba bungi kayi? Dia bungi, ki muamua anyi? Ke tshimvua muela meji. Abi mbimpe. Malaba ngua disambombo, nansha umue wa kunudi kena wenza mudimu to. Eyo, eyo, vulukayi, anu katantshi kakese tshianana. Sambilayi. Mona, muanetu, etshi tshikondo ntshia meji matoka. Etshi ntshikondo tshivua tshikengela tuetu kudibaluilila bualu ne bualu. Ntshiena muaba eu bua kuenza bikasa to. Bu ne mvua ngenza bikasa, bivua bikengela bua meme kuya ku tshioshelu ne kunyingalala. Bidi mua kuenzeka ne ndi bu udi wenza bikasa bua bamue ba kunudi. Kadi tshiena ne meji a kuenza nanku to. Ntu ngenza malu bu mukutakana ndambu ku misangu. Tshiena mua kudihangisha kuenza nanku to. Tshintu kampanda tshidi tshinkuata tshingenzeja mushindu au. Nanku tshiena mua kudihangisha kuenza nanku to. Kadi munda mua muoyo wanyi, muanetu, ndi ntshitabuja ne muoyo wanyi wonso. Kukadi bidimu 20 ne bia mu njila bindi nyisha tshiotshi etshi ku tshiambilu eku pa buloba bujima, ne Nzambi mutshishindika ne bimanyinu ne malu a kukema. Amen. Yesu Kristo umue umue au makelela lelu to ne kashidi. Eyowa, mpindieu yeye wakamba ne, Ambila badi ne biamu bia mvita biabu bua babuele kumpala eku. Bonso bakabenga bua kuheta tshimanyinu atshi. Hikuyayi ne Tito kukuatayi bimanu bia Yelushalema ne kubuelabu mu tshimenga amu, kubafuishabu ne nzala muomu amu, mu mushindu wa ne bakasabisha heku bana ba muntu ne mukuende ne kubadiabu. Bakadia bizubu bia mitshi, mashinda hanshi aa ne hashindikelu wa bionso hakengelabi bua bobu kulekela Tito. Hakabuelaye mu Yelushalema, wakabutula butubutu bionso bivuamu, kushiha bakaji, bana, bana ba mu maboku, bakuidi ne bikuabu bionso, ne wakosha tshimenga. Yesu wakamba ne, Nekulue tshikondo tshikalaku kakuyi kushala dibue nansha dimue to. Bakamba ne, Tangilayi katedrale ketu kanene kaka, muanetu, tuetu aba tudi ba-Baptiste anyi ba-Methodiste anyi bena Mpenta anyi ne ntshinyi tshionso. Yeye ne kakuakushala dibue nansha dimue ha mutu ha dikuabu to. Bidi bileja ne, Nzambi katu usombela mu nzubu mienza ne bianza nansha. Nzambi utu usombela mu mioyo ya bantu, bualu wewe wakangenzela mubidi. Nyuma Muimpe katu usombela mu nzubu nansha, utu usombela mu muoyi. Ki ntempelo nyeyawu. Kanuena bamanye ne nudi ntempelo ya Nzambi udi ne muoyo anyi? Amen. Kuibaka ntempelu, kuibaka ekeleziya, ditabuja diebe dionso ndibakila mu nyungulukilu wa ntempelu webe awu, anyi wa ekeleziya webe awu, luhingu lua mutshi. Muikale wangata tshimanyinu tshia nyama wa luonji kuyi mumanye to. Ntshia bushuwa. Nujembelelaku ne nujimija diba dienu, nuenu bayishi, bua kutua bulongolodi buenu nyama ku mikolo, ne baya nabu anu buludi mu iferno ne muabu muonso. Ndi nkuambila muanetu, diba diakanyi bua bantu kutabulukabu ne kuyishabu evanjeliyo ne bukole bua Nyuma Muimpe padibi ne miaba yonso. Tubikilayi ba Methodiste, ba Baptiste, ba Presbyterien, bena Katolike ne bonso ku nkurusa wa Yesu Kilisto. Mpindieu wewe udi wamba ne, Mulami wa mikoko wa kale au uvua wambula buitshi, ubuteka ha lubuebue, pavua mikoko ivua isama ilaka, ivua isangala. Muanetu, meme ndi ne kafuku kajima ka tuntu tufunda kuula tente nabu kaba ka dilolo edi, ne nembuteka ha lubuebua, Kilisto Yesu. Nenku mikoko idi isama idi mua kulaka ne kusangala. Ntshia bushuwa. Muanetu teleja, ntshiakubuteka ha ekeleziya nansha bamba ne muabishi to. Kabuena bua ekeleziya nansha bamba ne muabishi to. Mbua Kilisto. Tshia bushuwa menemene. Bia kuisu kuisu ka eyewa tuetu tudi tuitabuja Kilisto. Bienzedi bienu mbidi bijadika tshinudi nuitabuja. Yesu muamba ne bimanyinu ebi NEBI nebifile aba badi bitabuja to ne kundekelu kua buloba. Ne mu dina dianyi bobu nebihate ba demon nebakule mu miakulu mihiamihia. Bobo bakuata nyoka ne bianza anyi banue tshintu tshidi tshishebeyangana, katshiakubenzela bualu to. Bobo batentekela babedi bianza, babedi nebasangala. Atshi ki tshiakamba Yesu. Au ki meyi a ndekelu akahatuka ku mishiku yenda, nenku ki kuangatshibuaye mu diulu. Kadi bantu badi baya, bitabuja ne bayisha diondoha dia kudi Nzambi ne makole a Nzambi, ba ha buloba badi bababikila ne mbahala, ne Bible muamba ne, Hikala babikila mfumu wa nzubu ne Belzebula, amba ya kutunga muabengabu kubabikila bobu abu bayidi bende bahishibua. Ki bobo badi hanshi miandanda abu, bonso bafuanu menemene. Kadi Josephe muamba ne, bantu abu bavua bantu ba mushindu wa buena Kilisto abu, bakumuka mu Yelusalema kuya mu Yudaya, ne bakahanduka ku tshishi tshikole tshionso etshi. Mpindieu abu bavua mbena Yuda, ndekelu wa bena Yudasi. Lukasa lukasa mpindieu, bua tusunsa tukese tudi tulonda etu, tujikijayi bualu bua ba bisamba bia bende ne lukasa luonso. Tubululayi mu Buakabuluibua ku nshapita muanda-mutekete, mutuikala mua kujikija tshihungu tshia ba bisamba bia bende. Monayi, etshi ni ntshia bushuwa ni ntshia mafi. Atshi tshivua muaba uvua muprofete wa Yehezekele tshitema muamba tshiprofete tshia dioya dia tshikondo atshi. Mpindieu ki nyuma muimpe nyeu wamba tshiprofete tshia dioya dia etshi tshikondo. Telejayi ne ntema mpindieu, handi mbala ne ntema yonso aha. Nenku hanyima ha malu aa, Buakabuluibua muanda-mutekete mpindieu, hanyima ha malu aa meme kumona banjelu banayi, Bavua babandi ba ha tubalu bakahatuka ku nshapita muisambombo, ne muakahatuka bu kabalu ka tshisengasenga ne kabalu kafika ne kabalu kakunze ne bikuabu bu mudibi ne babandi ba ha tubalu abu bakavua bendelandela ha tubalu ahu ha buloba kukavu ntanta mule. Meme kumona banjelu banayi bimana ku ntengu inayi ya buloba, bakuata mpehele inayi bua yoyi kayitutu ha buloba to, anyi ha mbu, anyi ha mutshi nansha umue. Mpindieu tangilayi tshikena kumona tshiakadanjileye kumona. Meme kumona banjelu banayi bimane ku ntengu inayi, miaba inayi mu nyungulukilu wa buloba amu. Muanjelu bakuata mpehele inayi. Banjelu mbamisanjela, ke mudi Bible muamba, ne mpehela mbuena kuamba ne mvita ne dikokangana. Uvua mukuata mpehele inayi ayi kabaka. Mpindieu tangilayi mvese muibidi. Ne ngakamona muanjelu mukuabu utuluka ufumina ku esete, muikale ne C I T A MPI, tshitampi, mudimu mujikija mu ngakuilu mukuabu, muikale ne tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyo. Ne yeye wakela lubila lua diyi dikole kudi banjelu bavua baheshibue bua kuenzela buloba ne mbu bibi abu, wamba ne, Kanuenzedi buloba bibi to, anyi mbu, anyi mitshi, to ne hatuatua basadidi ba Nzambi wetu tshitampi ha mpala habu. Tangilayi, ne to ne kuinshi. Ne ngakumvua bungi bua aba bakatuabu tshitampi, ne kuakatuibua tshitampi kudi kudi bakatuibua tshitampi binunu 144 ba tshisamba tshia tshisamba tshia bana ba Izalele, ba tshisamba tshia Yuda 12, anu nanku ne Benyamina ne Gada ne Lubena to ne ku Zabulona, anu nanku to ne ku bisamba 12 ku ndekelu kua mvese muanda mukulu. Nenku 12 kuvudija ku 12 mbungi munyi? 144, binunu 144 bua bonso bena Yuda. Mpindieu tangilayi, nenku hanyima ha tshiotshi etshi meme kutangila, ne monayi, musumba munene uvua muntu nansha umue kayiku mua kubala to, wa bifuku bionso, miakulu yonso ne matunga onso. Bavua bafumine henyi? Nudi numona se, tudi tumona bena Yuda abu ku ndekelu, ne havua banjelu baheshibue bua kuya kabutula, muamba aha ne, wakamona ne wakakuata. Kadi kuvua buobu aba bafumine mpenyi? Ba bifuku bionso, miakulu ne matunga aba bakamueneka mu tshialu, ne bisamba ne miakulu bimane kumpala kua Muana wa Mukoko, ne kumpala bavua bavuadika Muana wa Mukoko, bavua bavuadika mizabi mitoka ne malala a mabue mu tshianza. Mukaji musela, mukaji musela wa ba bisamba bia benda ukavua mumane kutua tshitampi. Tangilayi, ne bobu bakela lubila lua diyi dikole bamba ne, Luhandu kudi Nzambi wetu udi musombe ha nkuasa wa butumbi ne kudi Muana wa Mukoko. Ne banjelo bavua bimane mu nyungulukilu wa nkuasa wa butumbi, bakulu, nyama inayi ayi. Bakahona batua mpala hanshi kumpala kua nkuasa wa butumbi ne bakakukuila Nzambi, bamba ne, Telejayi, etshi katshiyi tshiumvuika bu disangisha dia nyuma muimpe to, ne mabenesha, amen, butumbi, lungenyi, kusakidila, lumu, bukole, ngulu, bikale kudi Nzambi wetu kashidi ne kashidi. Amen. Buanyi mema, atshi katshiena tshiumvuika bu disangisha dia bakaloriya wa mushinga wa mushindu kampanda nansha. Atshi si tshiumvuika bu ditshikija dia tshiena kala dia nyuma muimpe. Buanyi mema, bantu aba bavua mu muaba kampanda bakamanya tshia dienza hakamonabu muana wa mukoko musomba ha nkuasa wa butumbi ahu. Ki umue wa ku bakulu abu kungambilaye ne, Aba mbanganyi ne bavuadika mizabi mitoke aba ne badi bafume henyi? Mpindieu uvua mumanye bena Yuda bonso, kadi aba mbafumine henyi ba bifuku bionso, miakulu ne matunga aba? Tangilayi, ki meme kumuambila ne, Mukalenge wewe udi mumanye. Yona wakamba ne, Ntshiena mumanye to. Ki kungambilaye meme ne, Aba mbavua baheta tshiotshi atshi, ngela meji. Eyo, aba mbadi bahatuka mu dikenga dinene, babikidibue ne mbansantu babunguluki ba malaba, bakeleluilabu kubakengesha, kubaseka. Bakahatuka mu dikenga dinene ne basukula mizabi yabu ne bayivuija mitoke mu mashi a Muana wa Mukoko. Tangilayi, badi kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Nzambi. Mukaji utu ushala henyi, mukalenge mukaji utu ushala henyi, ausu mukaji muselesi, mukaji musele wa ba bisamba bia benda, ne badi bamukuatshila mudimu munyi ne bufuku mu ntempelu. Mukaji anyi sungudi unkuatshila mudimu kumbelu munyi ne bufuku, nuamonu anyi, ausu mukaji musele wa Yesu, ausu mukaji musele wa ba bisamba bia benda. Ne udi musomba ha nkuasa wa butumbi neasombele munkatshi muabu. Kabakuikala kabidi ne nzala nansha. Aleluya! Midimu ya ku dituku ne ku dituku ayi mijika. Eh, tuetu tutu bahangilahangila biakudia bia bungi, kadi katuakuhangila kudidia nansha dimue kuaka to. Amen. Ndi mumanye ne mamu wanyi mukese mukuate ne bia luse mukulakaja au musomba kaba ka dilolo edi, ne nkavu kumumumonamona ujuka ku mesa. Tuvua tunua kafe ne mampa muma, uvua ukahongoluelahu welahu nsukadi, kadi kabivu bungi bukumbana bia bitukumbana to. Bana bavua basa miadi ne bajuka baya, kadi katuakuenza nanku kuaka to. Tatu wanyi mukulakaja au wakalala mu maboko anyi emu disambu dia musesu dia dia kuntu kuaka ne kufuayi muikala ne nzala. Kadi katuakutshienzaku kabidi to. Aleluya! To mukalenge, bia diumvua nzala abi kabidi to. Bobu kabakumvua nzala kabidi to, anyi bobu kabakumvua nyota anyi munya kawakubosha to. Bualu muana wa mukoko udi munkatshi mua nkuasa wa butumbi au neabadisha ne neabalombole mu mpokolo ya mayi idi ne muoyi, ne Nzambi neabakuhula binsonji bionso ku mesu. Si mbifuanyine kukengela bua kudilabu ne kuenzabu ku ndambu wa malu a bantu baseka hadi nyuma muimpe ulosa. Kadi Nzambi neakuhula binsonji bionso ku mesu. Tangilayi! Yeye wakamona banjelu banayi bimane ku ntengu inayi, bakuata mpehele inayi. Lukasa lukasa mpindieu, diba dianyi diajiki, kadi lekelayi nufikishile ku kabualu aka kumpala kua kujikija. Tangilayi, yeye wakamona banjelu banayi abu, wakamona ndekelu wa ekeleziya wa bena Yuda, mushindu wakabamonayi balua mushindu umue umue au, balua bikale ne biamu biabu bia dishipeyangana nabi, tshiluilu atshi. Mpindieu tangilayi, ntshimanyinu tshia mushindu kayi tshiakahetabu kudi ekeleziya wa Nyuma Muimpe bu tshimanyinu ha mpala habu? Tshivua ntshimanyinu tshia mu nyuma. Nyuma Muimpe nguakabatua tshimanyinu atshi. Ntshia bushuwa anyi? Yeye kakabatahaku nsalu ku mitu to. Muomu anyi? To. Kabavua kubahishibua kudi ditunga kampanda dia dibenga ntendelelu nansha. Bakahishibua kudi ba busungasunga. Nudi bumvua tshinyi basua kuamba atshi anyi? Ekeleziya mulelela wa Nzambi udi ne muoyi neahishibue kudi Katolike ne Mishonyi, bualu bobu aba nebadisanga. Bobu bakadi bamane kuikala hamue bu umue, bu mamu ne muanende wa bakaji. Kadi aba nunku aha kabavua nanku to. Hashishe tangilayi tshiakenzaye, kuambaye ne, Tua tshimanyinu ha mpala habu. Tshivua ntshimanyinu tshia mushindu kayi? Meme nenubadilatshi. Bienzedi ibidi. Bavua bonso ne diyi dimue mu muaba umue, ne diakamue kuakalua tshiona, muanjelu au utuluka mu diulu. Wewe udi wamba ne, muanjelu au uvua tshiona anyi? Tshivua ntshinyi? Tshiakenda kumpala kua Davidi atshi ntshinyi? Hakumvuaye mutoyi wa mabeji, mabeji a mitshi ya murier, bufuku abu havuaye ne buowa bua kuya ne kumpala ahu, bakumvua tshiona tshifuma mu diulu, tshienza mudi tshihehele tshikole tshia tshivumamu. Nzambi nguyaye kumpala kuabu au, ne diakamue kubamuenekela ku nyuma muimpe ne bukole, bobu kuhatuka kuyabu mu misesu, benda bela bidia, batuhika ne bakula mu miakulu ne mishiku ikukumina ne bela mbila ne benza malu bu bakuatshika mala, ne muntu ne muntu muikala ne utshionkomoka ne utumbisha Mukalenga Nzambi. Ki muomu anyi? Ki mushindu udi Nzambi wenza hadi utuma bukole buende ha buloba ku dibatiza dia nyuma muimpe, ki kukuatabu mudimu buludi muomu amu ne mukenji kuyawu. Haleluya! Ki kuelabu mbila ne kuelabu mikunda ne kuakulabu mu miakulu ne kuhatukabu kuaka. Ne atshi tshivua ntshimanyinu tshia Nzambi tshitua bantu abu. Ntshia bushuwa anyi? Nzambi nguvua mutua tshimanyinu, ne ki mushindu wa tshimanyinu tshikala Nzambi mua kutua bantu bende lelu eu. Tshimanyinu tshimue tshimue tshia Nzambi tshiakabatuabu ku ntua kuatshi ku dibatiza dia Nyuma Muimpe tshivua ntshitampi tshia Nzambi. Ndi musue nukonke ku tshintu kampanda nuenu ekeleziya. Bible udi wamba ne tshimanyinu tshia Nzambi mu dituku adi tshivua ndibatiza dia nyuma muimpe. Tshitampi tshivua ha bantu bua kubavuija bashilangane ne bakuabu tshivua ndibatiza dia nyuma muimpe. Muomu anyi? Dihongela dihiadihia ndiamba mu Efeso inayi ku 30 ne nyuma muimpe ke tshitampi tshia Nzambi bua bantu mu matuku a ndekelu to ne kuenu kua tshiendelele kunu yaya. Muomu anyi? Nenku nyuma muimpe uvua mubinga. Mpindieu tudi bahete tshikondo tshia ba-Metodiste, tudi bahete tshikondo tshia ba-Baptiste, tudi bahete dibingishibua, tudi bahete dijidibua, tudi bahete bintu bionso ebi bilo biende bilondangana. Ne kukadi bidimu bitue ku 40, dibatiza dia nyuma muimpe diakalongibua bua musangu wa kumpala mu Etats-Unis. Muomu anyi? Kukadi bidimu bitue ku 40 kudi bantu babanga kuheta. Mpindieu bavua kala wawa batshibikila ne mudimu muibidi wa tshia bushuwa wa ngasa. Dijidibua adi, dijidibua ndia tshia bushuwa. Dibungu badi ne tshia kuanji kudiangata, kudiambula, ndiula dionso ne bitotshi, ndibingishibua, bualu muntu au wadiambulu. Tshintu tshidi tshilonda, bidi bikengela bua badisukula ne kudikuhula ne kudiumisha. Muaku kujidila mbuena kuamba ne musukula ne muteka ku luseke bua mudimu. Kadi muteka ku luseke bua mudimu ki mbuena kuamba ne wewe udi mu mudimu nansha. Ne hashisha Yesu wakamba ne, Nudi babeneshibua hanudi ne nzala ne nyota ya buakana, bualu nenuujibua. Nuamonusu, Nyuma Muimpe wakala ha muena kuitabuja mujidila wa tshia bushuwa mulelela mujidila, ne bimanyinu ne malu a kukema biakabanga kudimuenesha. Hakenzeka bianu ne dibungu dijidila adi diakadilongolola ne Nyuma Muimpe wakabuelamu. Nudi numona tshindi njinga kuamba atshi anyi? Kuena mua kuhatula mafuta mu mulangi wawa hikalamu kamuyi mafuta to, nansha mulangi au muikale musukula bishi. Kuena mua kuhatula diakula dia ku miakulu ne diondoha dia kudi Nzambi ne makole a Nzambi mu tshintu mudi kamuyi tshintu nansha tshimue to. Bivua bikengela bua nyuma muimpe atuadibua diba adi. Tangilayi, kukadi bidimu bitue ku 40. Tuanjayi kuhingaja meji hanyima. Tudi tukenzakana eku ne eku. Tangilayi ne ntema. Kuakahatuka mulombodi munene wa mu mvita ya kumpala ya buloba bujima bua musangu wa kumpala mu malu malonda onso a ha buloba, mvita ya buloba bujima. Yeye uvua ubangila henyi? Ubuele buludi mu Allemagne. Tshiakenzeka ntshinyi? Bualu bua dikema, muntu nansha umue ki mmumanye to, to ne ku lelu muakimanayi. Muntu nansha umue ki mmumanye to. Balayi dienda dijika dia mvita ya buloba bujima. Muhimbu ne muhimbu wonso meme ndi muubale. Kakuena muntu nansha umue tshintu tshimuele tshidi bamanye kuakalua diyi dituma ne, lekelayi mvita. Muntu nansha umue ki mmumanye ne, wakatuma diyi adi nganyi to. Bua tshinyi? Eyi Nzambi, nenumbikile ne munsantu mubunguluki wa malaba nansha bishi? Hena kusumbitshibua ne meme muenza bilondeshile mundi ndiumvua se. Tangilayi, mushindu muine undi ne kusakidila kudi nyuma muimpe bua kuikala ku tshiambilu eku bua kusokolola sue. Monayi, tangilayi, bakaya luhehele luonso luvua lulua ha buloba, bingoma bia tshiena lelu bua kubutula butubutu bintu bionso mu mvita ya buloba bujima. Kadi diakamue kuimanayi bua kabulu ba nshapita wa muanda mutekete muamba ne, meme kumona banjelu banayi batuluka bambula biamu biabu bia dishibeyangana nabi, kadi kulua ku muntu ufumina ku esete muikale ne tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyo, kuambaye ne, kuatayi mpehela inayi ayi lukuata. Bua tshinyi bena Yuda ki mbanji kuikala mu muaba udi ukengedibua to? Butumbisue bena Yuda kabena mu muaba udi ukengedibua muakalaye Nzambi to. Yeye uvua mubambile kuvua mua kuikala kuimana koko aku. Wakamba ne, hanuamona mutshi wa mfigi wela matamba, numanye ne tshikondo tshikadi habuihi. Ne hanudi numona bena Yuda balukila mu Palestina, numanye ne tshikondo tshikadi habuihi. Lukongo elu kaluakuhita to bintu bionso ebi kabiyi biula. Nenku muanetu, mu bidimu muanda mutekete bia ndekelu ebi, ke musangu wa kumpala ukadi ku dibendela dia bena Yuda diheha mu bidimu 2000 kulu kua Yelushalema. Eyowa, bidimu 2500. Amen. Bena Yuda kabavua mu muaba uvuadi mua kuikala diheha to. Kadi yeye kuamba ne, kuatayi, kuatayi. Bua tshinyi? Bua tshinyi kukuata? Tangilayi, kutshivua bamue ba bisamba bia benda hankatshi ha tshikondo tshia Wesley ne tshikondo tshia Mpentahu bavua ne tshia kubuela. Kumpala kua Mpenta kubuelayi mu tshikondo tshia Ekeleziya tshia Laodikiya, kuvua tshibi tshiunzulula tshiteka kumpala kua Ekeleziya. Tshibi tshiunzulula bua ne eu yonso udi musua alue kunua tshianana ku mpokolo wa mayi a muoyi. Tshibi tshiunzulula tshiteka ka ekelekele ki kuamba ne lukuatayi. Bua tshinyi? Yesu wakamba ne muntu kampanda wakahatuka ne kuenza mudimu, ne mukuabu muntu wakahatuka ha dikuabu diba ne wakenza mudimu, mukuabu muntu wakahatuka ne wakenza mudimu, kadi muntu kampanda wakahatuka ha diba dia 11. Kadi hakimanyikayi ha diba 11 ahu, yeye wakahesha yonso wa kudibu difutu dia muomumue ha diba 11 ahu. Bobu kudikonka ne, mbua tshinyi? Bua tshinyi yeye mufika ha diba 11 bantu bonso balua? Bena Martin Luther bakenza mudimu abu, bakenda mu tshihungu tshia Luther, kufuilabu mu ngasa. Bakuabu ba Methodiste bedi bambilabu. Bakafua mu tshikondo tshia Wesley abu, bakafuila mu ngasa. Tuetu tudi ne muoyo mu tshikuabu tshikondo, katshiyi tshia musangu wa kale au to. Aha, mamu uvua ne tshibidilu tshia kuendela mu ditempu dia ngomba, kadi tuetu tudi tuendela mu kashinyi ka Ford ka modele V muanda mukulu, tshibuihi ne kasukumibua kudi kandeke ka jet. Ntshia bushuwa se, tuetu tudi ne muoyo mu tshikondo tshishilangane anu menemene, ne tudi ne muoyo mu tshihungu tshishilangane. Tudi ne muoyo mu dituku dia dialujilula dia makole a Nzambi, ne aha mene tumona bukole bua Nzambi muakenza buobu ku tshibangidilu amu. Tuetu tudi ne muoyo mu tshikondo tshikuabu. Kanutangidi anyima kudi Wesley, ba-Methodiste ne bonso abu, ba-Baptiste ne ba-Presbyterien abu to. Tangilayi aha kudi Yesu Kristo, mubangi ne mujikiji wa ditabuja dia Bible. Aleluya! Mpindieu mutangilayi, muamba ne, Shala mu tshikuata. To ne tshinyi? Habuela bantu ba diba 11, dibikidibua dia ndekelu dia ba bisamba bia benda. Mamu wakenza mudimu kuoku aku, papa ne bakuabu mbenze mudimu aha, kaku mukaji wakenza mudimu kala wawa. Etshi ntshietu tshikondu, diba dia 11. Mvita ya buloba bujima ayi yakimana mu ngondu wa 11 wa tshidimu atshi, dituku dia 11 dia ngondu awu, diba 11 dia dituku adi, ne kasunsa ka 11 ka diba adi, bua bantu ba diba 11 bamona mua kubuela. Tshinyi? Kuheta dibatiza dia Nyuma Muimpe dimue dimue diakaheta buobu kalaha ku tshibangidilu adi, bua kualuja bukole ne dibika dia ku lufu dia Mukelenge Yesu Kilisto, bimanyinu ne malu a kukema amue awu. Ntshinyi atshi? Mvita idi ikokangana aha, ikokangana haha, ikokangana aha, ikokangana haha, bateta bua mabomba a mushinda ne bikuabu bionso ki kuenjibua bieku, kadi kena mua kuenza bualu abu nansha. Kayena mua kuenza bualu abu to. To ne hikala bena Yuda baheta dikumbudibua dia dibatiza dia Nyuma Muimpe. Muanjelu wakamba ne, Shalayi batshikuata to ne hatoto basadidi tshitampi. Ki mukaji musele to. Katshia ba bisamba bia benda kabatuku basadidi nansha. Tuetu tudi bana ba balume ne ba bakaji. Abu mbasadidi bena Yuda abu. Abraham uvua musadidi wa Nzambi. Aleluya! Mpindieu bena Yuda binunu kuvudija ku binunu kuvudija ku binunu. Nzambi wakahahisha muoyo wa Palo bua kubenzeja bua kuya ku Palestina. Nzambi muhahishe muoyo wa Hitler, muoyo wa Mussolini, muoyo wa Staline udi munkatshi mua kubasaka ku bukole mu Palestina, kayi mumanyi tshidi munkatshi mua kuenza to, muikale nukuata mudimu mu bianza bia Nzambi. 4400 abu nebikale bimane kuntu aku, ne dimue dia ku matuku aa muprofete kampanda wa Nzambi wa tshijila muela manyi wa Nzambi neye kuntu aku muikale ne bimanyinu ne malu a kukema. Bena Yuda abu nebamba ne, Tshindi meme nkeba siki tshiotshi etshi. Eyowa, se mukalenga, ne Nzambi neabatize bena Yuda 444. Ne diambuibua nedilua, tshikondo tshia bua bisamba bia bende netshijika, bomba bua mushinda nebutayike ne nebukuate ba ha buloba, ne ekeleziya wa ba bisamba bia bende neikale muambuibua bua kushala muimana mamua mu bikadi bua Nzambi. Aba mbanganyi badi bahatuka mu dikenga dinene? Mbasukule mizabi yabu mu mashi a Muana wa Mukoku, badi kumpala kua Nzambi kabayi katoba to. Amen. Tshimanyinu tshia nyama wa lonji, nsangilu, ma ekeleziya, tshiena katolike, bionso abi bisuikakaja hamua, bibuela mu tshimvundu tshinene, bashadila mukaji musele wa nyuma muimpe. Nenku bantu lelu eu badi baseka diakula dia mu miakulu abu, badi baseka diondoha dia kudi Nzambi abu, badi baseka tshiprofete abu, badi baseka dimueneshibua dia nyuma abu, ne nyuma umue umue wakakokesha bena Yuda ba kale abu, bakahenda nyuma muimpe kale wawa ne kufilabu mu dilumbuluisha dia Nzambi awu. Etats-Unis eu udi ne tshia kuhishila ku tshilumbuluidi tshia Nzambi ku bukole bua nyuma muimpe. Mbatuhisha, batueluluila, batukeka ne batubikila ne bansantu babunguluki ba malaba ne bikuabu bionso. Kadi diba si ndiedi diakanyi diahongolola Nzambi dinyoka dienda dia Nzambi. Amen. Wewe ikala mu dilongolola. Muaba umuehele wa dikubibua lelu eu mu Kilisto Yesu. Nzambi akubenesha. We kuyi munda to, luangana mvita to ni haudi ubuela. Aba badi mu Kilisto Yesu, Nzambi nealua nabu hamue nende ku dilua dia tshiakabidi. Hakumusha tshitampi tshia Nzambi tshidi dibatiza dia Nyuma Muimpe atshi, nsangilu wa dihambuka au ki udi tshimanyinu tshia nyama wa lonji atshi, ngembu mudi Mukalenga wamba. Nudi bamona tshindi njinga kuamba atshi anyi? Kadi balongeshi ba ntendelelu aba mbasue kutshiela mu communisme, mpadibu kabayi bajingulule ne tshidi munkatshi mua kukuata mudimu anu munkatshi mua bobu bine mene. Yeye wakamba ne, nebikale bampofu balombodi ba bampofu. Wakamba ne, nebikale ne mesu kadi kabayi mua kumona to. Yeye ne nuenu ne mu bilele bienu. Nudi nuamba dilongesha dia bantu, nukuatakaja meyi matuma a bantu, nuvuija meyi matuma a Nzambi kayi ne buenzeji nansha bukese to. Nuenu si nuseka bena Katolike bua kuenza kuabu kua kateshismu, kadi bantu benu si bayaye ku tshisangilu kampanda tshia muyiki kuntu eku anyi tshintu kampanda, bakasuika diyi bua ne badi mua kuakidila diondopa dia kudi Nzambi anyi dibatiza dia nyuma ne bintu ebi badi batshihisha ne batshibenga, kadi nuseka bena Katolike. Kanuenaku ne bukenji bua kuseka bena Katolike nansha. Bualu hikalabi ne yeye udi mukaji wa masandi, Bible si muamba ne nuenu nudi ndumba mu yeye nsangilu umue umue au. Hatukayi munkatshi muende, bantu banyi, ikalayi batahuluka, mudi Nzambi wamba, ne meme nennuakidile kundi meme muine. Ntshia bushuwa se, ka bua tshinyi Branham Tabernacle eu kayiku mua kuhatuka mu mufudi wetu eu? Ndi musue kumanya nuenu bantu ba mu nyungulukilu emu aba ne nudi nuitabuja evanjeliyo eu, ne yeye muyishibua, ne nuenu bamumona, bimanyinu ne malu a kukema ne bishindikibua, ne bionso bidi Mukalenga muamba mbienzeka. Diba adi, mbualu kayi ebu mu nyungulukilu emu? Handi ngumvua ne kudi mahangakanangana ne bafikilangana ne munda munkatshi muenu. Handi ngumvua ne kudi dikokangana. Ndi musue bua ufunde tshidi katshiyi tshienda bimpe kuudi, tshidi ha muoyo webe ahu atshi, utshiteke ha tshiambilu aha. Malaba dilolo, ndi musue kumona bua tshinyi ekeleziya eu kenaku mua kusaluka ne bukole bua Nzambi ne dibatiza dia Nyuma Muimpe ne bimanyinu ne malu a kukema. Mbualu kayi ebu? Mpasata wenu udi utshitabuja, nuenu nudi nutshitabuja. Pa nanku, ntshinyi tshidi katshiyi tshienda bimpe kaba aka? Kudi tshintu tshidi katshiyi tshienda bimpe. Sibivua bikengela bua muaba eu kuikalawu kaleyi ka bukenke ka buloba bujima. Sibivua bikengela bua muaba eu kuikalawu udi makole a Nzambi ne miadi ne mbila ne dikeba dia Nzambi bikala bienzeka munya ne bufuku. Bua tshinyi katuena mua kuikala nabi? Ndi musua, kadi wewe ngudi kuyi musua to, muakamba Yesu. Kuena musua to, lua usumba kundi. Ndi mumanye ne wewe udi wamba, muakambeye, ne udi mubanji, kuyi ukengela tshintu nansha tshimue to. Wambila mayi ekeleziya yeni, wewe udi wamba ne, ndi mubanji, ne ntshiena nkengela tshintu nansha tshimue to. Tuetu mbadi bulongolodi butamba bunene, ne kuena mumanye to, kadi udi mukengeledi wa lusa, muhela, mukengi, mpofu ne butaka. Kadi kuyi mutshimanye to. Muntu yeye mu lukutukutu lua mushindu au kadi mutshimanye, si neadihatule mu bualu abu. Kadi wewe mu mushindu au kadi kuyi mutshimanye to. Kadi Kristo muamba ne ekeleziya mu dituku edi ivua mua kuikala mu mushindu au kadi kayiyi mitshimanye to. Kama bumuntu buebe bua nyuma, munanga wanyi, muanetu munanga. Tua musuka weba tshizadi mutudi mua kuamba ne disambila wamba ne, Mukalenge Yesu nkenketaku, enzaku bua mbalulule malu anyi dilolo edi kumpala kua meme kuya kalala, bua njandule ne ntshinyi tshidi katshiyi tshienda bimpe nanyi. Ndi njikula kuenji bidimu, kadi ntshiyi mona bintu biakamba Yesu ebi to, bua ne yeye mua kuikala nanyi, ne bintu ebi bivua mua kutungunuka ne kuenzeka. Nyewu ntshiyi mbimona to. Ntshinyi tshidi katshiyi tshienda bimpe, Mukalenge Yesu? Ikala wa kueyemena, ikala ne meji matoka, lua utua binu wakula nende bu udi wakula ne muanenu wa balume mpala ne mpala. Yeye neakusokoluela, yeye neakuambila. Handulula musuka webe tuhesa tuhesa, uwadija muaba au. Amba ne, Mukalenge Yesu, bu ne bivua bindomba diku dianyi, bu ne bivua bindomba muoyo wanyi, bu ne bivua bindomba mudimu wanyi, bu ne bivua bindomba bumambala buanyi, bu ne bivua bindomba kanemu kadibu bampa mu tshimenga emu, ne ndonda njila hamue ne banyabanya badiombola ba Mukalenga. Mpindieu vulukayi, Yesu wakamba ne, mushiku wa mbelu mubumbakana ne njila mubulakana, ne kudi anu bakese bamuheta, bualu mualabala njila udi ufila ku kabutu. Muliyo mukuabu mujima mu tshidimu tshia 54, mualabala mushiku wa mbelu udi ufila ku kabutu, ne kudi ba bungi badi babuelelaku. Ntshia bushuwa, eu wajimija muoyo wende bua bualu buanyi neawuheta. Eu udi munanga tatuende, mamuende, muanabu wa bakaji, muanabu wa balume, anyi ne ntshinyi tshionso kuntamba meme, ki mukumbanyine kubikidibua ne nguanyi nansha. Eu wateka tshianza ku ditempu dia nkasu, kadi kukudimukaye kutangila hanyima, ki mukumbanyine tshikondo nansha. Muanetu, dimue dia ku matuku adi hanshi aa, diyisha dia ndekelu dia evanjeliyo mulaba manyi wa nyuma muimpe nediyishibua. Dimue dia ku matuku adi hanshi aa, tshingoma tshia ndekelu netshituta. Dimue dia ku matuku adi hanshi aa, musambu wa ndekelu newimbibua. Dimue dia ku matuku adi hanshi aa, disambila dia ndekelu nedienjibua. Dimue dia ku matuku adi hanshi aa, bibi bia tabernakle nebikangibue bua musangu wa ndekelu. Bible neabuikidibue ha tshiambilu. Newikale muimane mu buikadi bua Nzambi bua wewe kulumbulula bua biwateleja dilolo edi ebi. Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Habuludibua mukanda munene awu, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Dilolo edi halua dibu bujadiki, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Ka mudi musambu wamba ne, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Habuludibua mukanda munene awu, bualu nebuikale tshinyi diba adi? Hikala badi babenga musungidi lelu eu wabu, habalombabu bua kufila kabingila, Bualu nebuikale tshinyi diba adi? Mudimu webe nyauvua mukutshiamakana mu njila, baledi bebe nyawu bavua bakutshiamakana mu njila, mulunda webe mulume nyauvua mukutshiamakana mu njila, mulunda webe mukaji nyauvua mukutshiamakana mu njila, ekeleziya webe nyauvua mukutshiamakana mu njila. What then? When the great open, what then? When the one that's rejecting this message tonight, you're going to ask to give a reason. What then? Tshiwenza ntshinyi ha bualu abu? Sudi mumanye tshidi tshimanyinu tshia nyama wa luonji. Sudi mumanye tshidi tshitampi tshia Nzambi. Abu budi anu mbueba. Mukalenga anubeneshaku hatudi tujukila kulu aha. Tatu wa mu diulu wa musangelu, luse luebe ne mbabeneshe bikala kuha bantu aba. Nyuma weba akuata ku mudimu, ne nyuma muimpe weba ahueka kuha bantu aba. Ne abahesha ku Mukalenga dibatiza dia nyuma. Suaku bua mulume yonso ne mukaji yonso, muana wa balume ne wa bakaji muaba eu, bikalaku basalula dilolo edi kudi Nyuma Muimpe, mu mushindu wa bafika ku diamba ne, Nzambi, angataku bionso bindi meme nabi, angataku tshionso tshindi meme atshi, kadi enzaku bua nkusadila, Mukalenga wanyi. Ninteka bionso ku luseka, nindilekela meme muine, nindekele maditambishi, nindekele ekeleziya, nindekele bionso. Ki ni bikengela bua kuhatuka mu ekeleziya wabu to, Mukalenga, kadi bidi bikengela bua bahatuka mu ngikadilu udibu basanganyibua mu ne muoyo awu. Eyi Nzambi, aluja ku ba-Methodiste ku ekeleziya wabu, bikala balakuka kahia bua kuyishabu evanjeliyo. Aluja ku ba-Baptiste, aluja ku ba-Kambelite, aluja ku bena Katolike. Mukalenga Nzambi, tumaku muntu kampanda wa mu tabernakle emu, umualuja mu tabernakle eu, muikale ne nyuma muhola, mudihuekesha, wikalaku mua kuya ne kuakula ne kunanga ne kuteta mua kufikisha ku tshiakabidi bantu mu diyi dimue, bua nyuma muimpe wamonaku mua kubuela ne kukuata mudimu ne bantu. Tumaku bimanyinu binene ne malu a kukema, labaku muena kuitabuja yonso manyi pa kulusa ku mpekatu ne mpekatu yonso. Eyi Nzambi, tudi tumona bimanyinu bimueka, tudi tumona mutshi wa mfigi wela ntonga, tudi tumanya ne tshikondo tshikadi habuihi, tudi tumona bomba abu kuntukuaka mu bianza bia muntu muine uvua muamba ne ki udi muheshibue bua kubutula buloba awu. Eyi Nzambi wa yaya, munyi mutudi mua kutungunuka kabidi ne kubenga se? Munyi se? Hadibi ne tudi tumvua evanjeliyo webe mubenesha awu wela kangonga kajikuka, kajikuka bikole, tumvua Nyuma Muimpe ulombola, tumona Nyuma Muimpe ufila bimanyinu ne malu a kukema, wondoha babedi, utabaja mesu mafofoma, walujuluila bafue muoyi, malu a kukema manene ne bimanyinu, evanjeliyo munkatshi mua kuyishibua kudi bantu badi kabayi bamanye mukanda, bahangi, uyishibua mu bukole ne dileja dia hatoka dia Nyuma Muimpe, bimanyinu ne malu a kukema bikale bifila ekeleziya bikuabo bine bungi bisue. Wewe wakamba ne, Bundi nuvua bamanye Mose, nunku nudi bamanye dituku dianyi. Aleluya! Ki mudibi kabidi lelu eu, Mukalenge. Badi bamona bimanyinu bia mishindu yonso bia mvita ne ntatu ne bintu bionso. Enzeka bua babulule mabeji a Bible munanga wa kale eu ne bamona muaba udi dikunji dia ntanta disanganyibua. Tukadi ku ndekelu kua tshikondo. Eyi Nzambi, nyukusha ku nyuma webe ku mutu kua bantu aba, ne hadi bumuka muaba eu aha dilolo edi, suaku bua nyuma muimpe aye nabu. Nenku malaba dilolo, Mukalenge, hatuafika ku dibikila dinene dia ku tshioshelu ditukadi tudilongolola bua kuenza edi, tudi tulomba bua bioshelu bikale biula tente ne bantu badiunguijaku, bibambalu bia masambila bikale biula. Ne suaku bua mu Dia lumingu mu dinda, Mukalenge, ne mu Dia lumingu dilolo, tuikale anu tubatiza bantu muaba eu bilondeshile Diyi dia Nzambi. Suaku bua Nyuma Muimpe ikale nuhueka ha mayi au ne wenza bimanyinu ne malu a kukema. Enzaku nanku, Tatu. Beneshaku mpasata wetu munanga eu. Beneshaku bidimba. Beneshaku benyi badi batuendela. Suaku bua tualukile mu metu dilolo edi ne kuelangana kua meji a bintu ebi mu mioyo yetu. Tualukile malaba dilolo, tuende tutshionkomoka, tulua ne bisakisaki. Tudi tulomba mu dina dia Yesu Kristo. Amen. Mukalenge Yesu Kristo abeneshaku yonso wa kunudi. Labulanganayi ku bianza muntu ne mukuende. Nualukilayi malaba dilolo, ulue ne dilomba diebe ne tshiudi musue atshi, nenku utshiteke ha tshiambilu. Nzambi anulabaku, ikala nenu. Amen. Nzambi anubeneshe.